Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Syukur alhamdulillah, nibak malam nyang meubahagia raya nyoe, geutanyoe banmandum ka tameusapat dikeue halaman meunasah sagoe, maksud dan tujuan untuk tadeungoe sirah nabawiyah, tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameudoa, tameugadée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buet-buet nyang geutanyoe peubuet padum-padum uroe nyang ka u likot, bunoe tameukhanduri, malam nyoe tajak bak dakwah, beujeuet kheueh sibagai tambahan amal bagi geutanyoe sigohlom tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet dan saleuem, seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, singoh uroe akhirat, geutanyoe banmandum beumeurumpok syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulôn tuan yakin, deungon kudrah dan iradah daripada Allah, tameudoa sama-sama. Memang hana layak tanyoe meurumpok ngon Nabi, hana cocok meurumpok ngon Nabi, tapi insya Allah, karena cinta dan sayang tanyoe kepada Nabi Muhammad, tatem peubuet suroh Nabi Muhammad, tapeubuet sunnah-sunnah Nabi Muhammad, insya Allah syafaat Nabi Muhammad akan neubri keupada geutanyoe singoh uroe akhirat. Meunan cit keupada al dan sahabat beliau sekalian, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin nyang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim, penghormatan lôn tuan keupada Abu Imum Syik Masjid. Takzim, penghormatan lôn tuan keupada Teungku Imum Meunasah. Takzim, penghormatan lôn tuan keupada Teungku Geuchik dan seuluruh peurangkat gampông sagoe, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat. Takzim, penghormatan lôn tuan keupada pemuda-pemudi gampông sagoe. Takzim, penghormatan lôn tuan istimewa keupada Abu, Abi, Walid, Walidi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée beuet nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim istimewa keupada gurée geutanyoe bersama, Teungku Abdul Aziz, gampông beliau di sinoe, tapi meunetap beliau di Banda Aceh. Mak, nyoe jujur, ulôn tuan bunoe seumayang bak Masjid Takarub di Keudè Trienggadeng. Ulôn tuan kalon Teungku geudong likot imum, lôn trok agak teulat bacut. Lôn bayang meunoe, Mak, nyoe pasti beliau na dakwah di sekitar nyoe. Lôn pike na dakwah, Teungku. Maka lôn tanyong bak ngon-ngon, pat geudakwah Teungku Abdul Aziz. Geupeugah teuk gampông gobnyan di sinoe, di Meunasah sagoe. Ulôn tuan ka padum-padum treb tajak bak dakwah, nyoe barô meurumpok langsong ngon Teungku Abdul Aziz. Lawét nyoe hantom meurumpok. Na ureuëng tanyong pakon hantom meurumpok. Lôn jareueng that meurumpok ngon peundakwah. Pakon? Karena ulôn tuan abéh dakwah, biasa langsong balek woe, Mak, hana duek-duek lé. Pakon? Karena beungoh ulôn tuan payah beurangkat u rumoh sikula. Ulôn tuan malam jak dakwah, beungoh peugawai neugri jak meungajar lagée gob jak meungajar. Maka Sigoe teuk Teungku Abdul Aziz, doa ulôn tuan beuseuhat. Insya Allah, mantong na gurée-gurée nyang peutunyok-peutunyok geutanyoe dalam bideueng maséng-maséng, insya Allah geupeumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Bapak Babinsa yang dimuliakan Allah dan seluruh hadirin dan hadirat yang hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu, istimewa kepada ketua panitia Bang Tarmizi. Ho, keudroe. Jadi nyoe na cerita lucu, ya, Mak. Ilôn bunoe lôn jieb ié dikeue masjid ngon sekretaris, bapak sekretaris. Tiba-tiba geutelepon ketua panitia. Watée trok ketua panitia, lôn pike preman. Ilôn seulama rayeuk ubé noe jak dakwah hantom lôn teumé ketua panitia panyang ôk. Nyoe ngeuri nyoe. Ban geuduek teungku bak meja, pam geuduek. Ranti hinoe ubé raya, nyoe ka maté kée malam nyoe. Nyoe paleng kureueng 'et tingkat pembunuhan ka keujadian malam nyoe. Ôk panyang, taneuk hôi bang, cocok tahôi kak. Nyoe lakée meuáh. Tapi hireuen lôn muka gobnyan glé. Ureuëng peugah haba sopan. Geukheun lé Pak Sekdes, "Nyan Teungku, muka seram, ati cukup lembut." Maka tinggai lôn tuan meunoe, lôn kalon lagée hi limbat, mak. Nyan lakée meuáh. Lagée hi limbat. Nyang beu-o teumeunoe, hi limbat, tapi hati Hello Kitty. Ya. Ho Bang Tarmizi kah? Bang Tarmizi, nyoe bék beungéh neuh. Nyan lôn peugah nyoe kan, meurumpok. Singoh lôn jak u gampông nyoe sigoe teuk lôn ba gunting koh ôk lôn peugah. Geupeugah gobnyan, neuasah beugöt ilée. Kée-kée gancam. Bang Tarmizi luar biasa. Lagée nyoe galak teuh ureuëng, mak. Ladôm na aneuk muda lakée meuáh, mak. Hi ngon buet saban. Lakée meuáh. Meunyoe nyoe hana saban, hi sagai ngeuri, tapi neukalon mak, sampai lôn hireuen lôn. Aneuk yatim hana geupeuleueh keu gob. Geusantuni keudroe, sampai lôn kheun bak Pak Geuchik, nyang peuleuheuen. Watée geupok jaroe ulée aneuk yatim, ya teubeureutoh ulée. Ha. Di gob biasa geugusue, gobnyan pum geutakat tiga, mak. Nyan ya, Bang Tarmizi. Lakée meuáh, Bang. Oh, kai kayo. Mak ayah sekalian yang dipeumulia di Allah. Adik-adik santri, santrinya, empat santrinya. Santri dan santriwati insya Allah dimuliakan Allah. Nyoe lakée meuáh, mak. Meunyoe takalon keunoe mangat até-até di keudeh. Takalon keujih meuninggai deh. Ha, meunyoe nyoe takalon ka meutôb-meutôb, walaupun kiban hi dalam hana tatuoh deh yo. Kadang cit meunoe watée buka ka meunoe, meunoe goe deh. Adik-adik santri, alhamdulillah. Mak, malam nyoe kalon cukup kompak geutanyoe. Nyoe Pak Geuchik, keukompakan nyoe jaga Pak Geuchik. Ilôn harapan sabe-sabe lam dakwah ulôn tuan Teungku. Di gampông-gampông di Aceh nyoe Teungku, ureuëng tuha ngon aneuk muda beukompak, ureuëng tuha beusayang keu aneuk muda, aneuk muda beuhoreumat keu ureuëng tuha. Apabila itu terjadi dalam saboh-saboh gampông Teungku, insya Allah gampông akan gét. Maka pakon kadang-kadang gampông hana gét Teungku, ureuëng tuha hana lé sayang keu aneuk muda, dan aneuk muda hana lé meunaruh rasa hormat kepada ureuëng tuha. Maka apa yang akan terjadi? Gampông hana gét. Pak Geuchik, setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Uroe nyoe memang tanyoe lakée meuáh, nyang duek-duek i ateueh ureuëng tuha uroe nyoe hana aneuk muda, mak. Tapi hana treb lé ureuëng-ureuëng tuha nyan, mak. Meunyoe lôn tuan kalon 5-6 thon teuk ka meuninggai, mak. Maka singoh akan digantoe di aneuk-aneuk muda. Nyoe sebagai pengingat bagi geutanyoe, ureuëng tuha nyang gét, ngieng keunoe. Ureuëng tuha nyang gét, ureuëng tuha yang menciptakan generasi, mempersiapkan generasi untuk menggantikan peran mereka di masa tuha. Nyan ureuëng tuha nyang gét. Maka gampông Sagoe, aneuk muda cukup kompak, ureuëng tuha cukup kompak. Bahkan ulôn tuan hana yakin meunoe neuduek lam ujeuen mak lagée nyoe walaupun prét-prét. Tapi neujak ujeuen cit ujeuen-ujeuen, nyoe membuktikan gampông Sagoe gampông nyang jroh, gampông Sagoe gampông nyang kompak, dan tameudoa bak Allah nyang jak dakwah malam nyoe ban bandum beutamong syeuruga. Amin. Pih seumayang. Karena di aneuk muda peugah-peugah mulod mantong seumayang, hana pike tamong syeuruga. Aneuk muda nyoe bak mulod lam mereka, nyoe kuboh nyoe ka bunoe ka ipeugöt. Nyoe bungong ka ipasang numpuk-numpuk ka bereh. Peugöt mulod, peugöt mulod, peugöt mulod, ipeugah lom. Nyoe teungku lôn ngon peugöt mulod nyoe tamong syeuruga. Lôn peugah, tamong. Mang kamoe hana seumayang, teubiet lom. Nyang tamong-tamong. Nyoe aneuk muda modal ka na nyoe. Oh, aneuk muda. Modal ka na. Neupeugét dakwah, neupeugét khanduri, neucinta keu Nabi. Modal sudah ada. Tinggal ditambah lagi, ayo kita tegakkan salat lima waktu. Salat limong watée tegak, Teungku, insya Allah. Lakée maaf. Meunyoe seumayang hana peulumpo mak. Awwalu ma yuhasabu ghadan yaumal qiyamah as-shalah. Amalan pertama yang akan dihisab di Allah singoh uroe akhirat adalah amalan salat. Baik salatmu, baik ibadahmu. Tidak baik salatmu, hana gét. Maka aneuk muda, ayo seumayang. Teungku Imum, melalui jaroe Teungku Imum nyoe. Insya Allah, pakat aneuk muda, aneuk muda seumayang. Meunoe Teungku Imum. Meunyoe neukalon aneuk muda likot droeneuh, bék panyang that baca ayat. Teungku Imum kadang-kadang parah cit. Ban geukalon aneuk muda likot, ka trok, ka eu beuh. Watée geukheun ayat Yasin Teungku. Di aneuk muda likot, bagah bacut, bagah. Meukarat di likot, bék meunan. Aneuk muda trok baca kulhu-kulhu mantong, nak bagah jak woe. Nyang penting, jak woe singoh ijak lom untuk jak seumayang. Nyan hai meunasah tanyoe cit kalon. Cukup mangat meunasah, cukup gleh meunasah, cukup rapi meunasah. Meunyoe nyan teumpat ibadah han tatem jak, pajan lom tajak. Bék sampai u meunasah hana tom tatamong, singoh watée ka maté, tanyoe dong paleng keue, bukan sebagai imam, bukan sebagai makmum, tapi sebagai mayat yang disolatkan oleh orang lain. Nauzubillah, summa nauzubillah. Alhamdulillah. Hai mak pun eu ateueh lôn ilée. Imak-mak nyoe lagée teupukau geuh. Meunoe kalon, eh? Oke, maaf, mak. Mak, nyoe mulod nyoe nyang paleng rayeuk pahala ureuëng inong. Lakée maaf, peuragam peue? Apa pajoh-pajoh sagai? Jak beuet-beuet khanduri. Awaknyan kôb le i keurija, tapi di balik layar nyang menyukseskan acara mulod ureuëng inong. Lakée maaf. Maka bunoe meusidroe hana penghormatan keu ureuëng inong. Malam nyoe ulôn tuan istimewa, nyang terhormat, nyang mulia, mak-mak ulôn tuan, kak-kak ulôn tuan, adik-adik inong ulôn tuan, ban bandum nyang ka neupeusukses mulod bak malam nyoe, semua hasil karya ureuëng inong. Geusyik hana hebat meunyoe hana peurumoh geusyik. Layée geusyik meunyoe hana peurumoh geusyik. Lakée maaf, Teungku Imum. Meunyoe hana peurumoh Teungku Imum. Teungku Junaidi hana hebat meunyoe hana peurumoh Teungku Junaidi. Lakée maaf. Bunoe ulôn tuan dakwah bunoe beungoh di Langsa, bunoe beungoh. Beuklam di Sidomulyo, bunoe beungoh di Langsa. Lôn mampir di rumoh 10 minét, lôn kheun bak bunda, "Bunda, peue urusan kah lé?" Kan iri jih. Ilôn peurumoh droe keu bangai. "Bunda, nyoe 10 minét teuk bunda ayah beurangkat lom." Itanyong di bunda, "Ayah ho beurangkat?" "Malam nyoe ayah u Trienggadeng." "Na ayah woe?" "Hana." "Pat ayah éh?" "Oh, pat nyang na teuk bak rumoh soe." Meunyoe hana nyang gadih, janda, pokok jih taéh lah. Nyan hina rak ikoh boh. Jadi meunoe Teungku. Pakon hana ayah woe? Karena singoh beungoh ayah mantong na ceuramah di Bireuen. Malam singoh mantong na ceuramah lom. Jadi ayah hana ayah woe. Gét. Bunda, ayah jak manoe, siapkan pakaian. Neukalon meunyeubut ureuëng inong. Tahargai ureuëng inong. Icok bajée biru, icok ija krông biru, icok ridak biru. Cit neukalon. Mak, meunyoe neujak lam moto lôn lagée lamari, mak. Meunan dum na dipersiapkan. Trok silop padum-padum boh pasang disiapkan. Buet soe? Buet ureuëng inong. Lakée maaf. Neukalon ureuëng agam-ureuëng agam nyang peurumoh tari-tari. Neukalon ureuëng agam nyang peurumoh ceudah-ceudah. Bak geujak kon meugaya ureuëng agam sampéng peurumoh. Cit neubalon siat teuk meunyoe na ureuëng agam-ureuëng agam nyang hana tari peurumoh. Bak jak malée-malée bacut. Nyang hana-hana tari peurumoh meunoe geujak. Na ureuëng tanyong Teungku soe nyan, ho meunoe geuseng. Dan cit neukalon ureuëng agam-ureuëng agam di gampông sagoe nyang hana peurumoh duda mak nyan. Teutap watée jak meusipak-sipak pluek aqua. Aqua, aqua. Nyang duek-duek bak keudè mak neukalon nyang gét-gét tari-tari peurumoh. Maka peurumoh sangat menentukan kehidupan geutanyoe. Lakée maaf. Hana seumangat tanyoe agam tanpa peurumoh. Tanyoe lakée maaf, meusira hana teupat patéh peuduek. Tapi peurumoh geutanyoe luar biasa, teumasok mulod malam nyoe nyang peusukses ureuëng inong gampông gak ceuet boh u keudroe. Hana geuyue bak lakoe, sidroe-droe geuyue bak lakoe. Nyan nyang tiga-tiga bacut, ban geuhôi lakoe. Bang! Na dua lé! Nyang biasa peurumoh nyan pegawai negeri. Oke, mak. Nyang pura di, ni apa boh u lé? Hana kué lôn. Hom, singoh mulod, ni apa boh u lé? Karena ya kepada ureueng inong gaék tu. Boh u hana that manyang, ék nan na manyang. Leuék hana geutreun. Kam that-that di ateueh. Tapi meunyoe ureueng inong, ureueng inong mandiri lakée meu'ah, mak. Geujak cok reunong, geujak cok galah keudroe. Neu mak, mak, lôn tanyong bak droen, nyang inong-inong rot deh, mak-mak lôn, mantong jeuet neupuli u, mak? Mantong jeuet neuproh u, mak? Mantong jeuet neuku u, mak? Padum jeuramé jameun, mak? Neu ureueng inong jameun Teungku Abdul Aziz, lakée meu'ah gurée. Lhée mayam ék u jeuet geuh. Lhée mayam peuet boh u ngon reunong jeuet geuh. Lhée mayam ku u jeuet geuh. Lhée mayam tak u jeuet. Nyang keunoe 20 mayam. Oh, tacék-cék sapeue tan keumah nyoe. Tayue tagun ie, ie nyang ngoh gu. Abang, ih, gok ngeri lah, Bang. Adek magun air, airnya habis. Nyan meunyoe kée lakoe kaya pap ma ku. 20 mayam meuh nyan buet ku. Beutôi. Hai mak, lakée meu'ah, nyang lhée mayam, cit kalon, nyang lhée mayam. Hai, geuluh capli, geusek bawang, nyan hai. Lhée mayam ku. Lhée mayam ku. Meunyoe jinoe mak 20 mayam, icok barang, ipeuduek lam blender. 20 mayam. Maka kiban lôn peugah mak, lakée meu'ah. Ureueng inong, ureueng inong jameun sungguh sangat luar biasa. Adik, nyoe ka eu beuh, beu, lakée meu'ah. Pakon mak ayah tanyoe jameun jareueng geumeucre-meucre, jareueng karu. Neukalon mak, ureueng-ureueng jameun langgeng kehidupan berumah tangga. Kadang-kadang trok sampai nenek kakek, sampai mati memisahkan mereka. Padahai mak, mereka kurang harta, mereka hana le that harta, tapi pakon? Karena saling rasa setia. Termasuk salah saboh lôn tuan kayém peugah nyoe. Pakon ayah tanyoe begitu setia kepada mak tanyoe? Karena tiep uroe ayah geutanyoe geupajoh ie rhah jaroe daripada mak geutanyoe. Nyan hai santan. Geuramah keudroe. Geutanyong lakoe, "Agak itam santan, Dek?" "Nyo, Bang, agak rô ie hinoe bacut." Meunyoe jinoe hana lé, Teungku, santan taba bak keudè, tacupet ngon meusén. Iteubiet ie, Teungku, lakée meu'ah. Uroe nyoe mak lakée meu'ah, aci neukalon mak. Jak bloe kuah, jak bloe nyoe, jak bloe jéh, pakon? Hana lé. Maka rasa cinta itu ada karena ayah-ayah geutanyoe mak. Geuwoe ie blang hék, bak geukheun, "Bunda, ho teuh?" "Na lôn, Ayah." "Hawa lôn kuah leumak, gét, Ayah." Na, gak puli u, gak ku u seb. "Ayah, ka lheueh." Teungoh geuwoe lom, "Hawa lôn sambai," gak peugöt sambai. Aneuk jinoe han ék pike. Indomie han jeuet ipeugöt, lakée meu'ah. Maka mak ngon ayah sekalian, ureueng inong, alhamdulillah. Maka lam udeb lôn mak, ureueng nyang paleng berharga dua droe ureueng, lakée meu'ah. Lôn hana harga ureueng laén. Lam udeb lôn nyang paleng berharga nyang pertama mak lôn. Mak lôn, lakée meu'ah. Ilôn ho lôn jak mak, HP hana tuwoe, "Mak, izin mak beuh. Ho neuk malam nyoe?" "Malam nyoe Trienggadeng mak." "Gét. Beuleuheun beuh, doa bak mak." Nyan sagai nyang lôn lakée mak, doa bak droen. Hana doa sebaik doa mak hai adoe. Lakée meu'ah adoe. Bék tuwoe keu mak. Ingat jasa mak. 9 buleuen 10 uroe kandong geutanyoe adoe, lakée meu'ah. Uroe nyoe ureueng-ureueng yang tidak bisa menghargai orang tuanya, yang tidak bisa menghargai ibunya, gagal dalam kehidupannya. Itanyoe Teungku lakée meu'ah ku, Nabi Muhammad trok sidroe sahabat jak lakée muprang Nabi Muhammad. Peue teuma geupeugah Nabi Muhammad, "Kamu masih punya ibu?" "Na mak keuh?" "Na, ya Rasulullah." "Pulang ke rumahmu, berbakti kepada kedua orang tuamu, berbakti kepada ibumu." Mak neubri sang. Nyang keudua, ulôn tuan, soe ureueng inong nyang paleng berjasa? Peurumoh ulôn tuan. Peurumoh phon. Kon dua boh, meusti peurumoh-peurumoh keudua nyoe kureueng cit. Meunyoe peurumoh phon cit neukalon, lakée meu'ah. "Ayah, ayah, neu-eu ayah. Soe seutia phon nyang keudua, teutap nyang phon." Itanyoe dari nol beurangkat ngon phon. Dari hana beurangkat ngon phon. Ulôn tuan mak lheueh meukawen jameun, meuhonda hana. Ngon jumbo jak ceuramah jameun, gurée. Ngon moto XL 100 jak ceuramah jameun. Watée ujeuen, watée na Honda saboh Teungku. Watée ujeuen lagée nyoe trok u rumoh bulut, ka ipreh ngon ie jandok, ka ipreh ngon ie hangat. Ikheun, "Ayah, ayah jak manoe lé, eunteuk ayah sakét." Lakée meuáh nyoe. Ma meunyoe jinoe ka na Innova Zenit, nyan ka biasa Teungku. Meunyoe jinoe ka na moto, jih teutap seutia. Aci neukalon Teungku, tanyoe sehat ngon peurumoh phon. Watée ka kaya, teutap meunuju keupada peurumoh keudua meunyoe na tameukawen dua. Bam keunong stroke, ureuëng agam lakée meuáh. Ureuëng agam nyoe cinta, al-mahabbatul ula la tunsa fiha, cinta pertama tak akan terlupakan. Di ureuëng agam ban ka kaya bacut. Nyoe biasa lagée nyan na gurée pendakwah-pendakwah. Lakée meuáh, gurée hom, ha, neubuet. Pendakwah-pendakwah si ka kaya bacut, ureuëng agam ka kaya bacut ka meukawen saboh teuk. Tiba-tiba watée trok bak peurumoh keudua, sakét, stroke. Peugah haba ka meulolong. Aek. Aek. Adék ék kheun. Aek. Asai kalon ureuëng inong geuklik. Mak, lakée meuáh, ikheun di nyang kon nyang phon. Peue ikheun? Abang, lôn hana galak lé keu droe, Bang. Pakon? Kareuna droeneuh hana lagée nyoe lé. Droeneuh ka keunong stroke, droe hana mungken puléh lé. Nyoe, jak woe bak peurumoh phon keudeh. Tapi mak, meunyoe jak intat bak peurumoh phon, neupatéh ulôn tuan Teungku. Ulôn tuan peunah kalon ngon mata, peurumoh phon teutap meuneurima. Pakon? Karena itu cinta pertama mereka. Maka lakée meuáh, dua droe ureuëng inong cukup berharga lam kehidupan geutanyoe. Mak-mak, semoga beusehat sabe-sabe ureuëng inong. Alhamdulillah. Ureuëng inong tiga dibanding ureuëng agam. Beda tanyoe ngon ureuëng inong peue teuma Teungku. Beda bék ôk sagai Teungku. Ureuëng inong, ureuëng agam mengandalkan pikiran. Biasa ureuëng inong hana perasaan, ureuëng agam hana perasaan. Hana pakai perasaan. Geukheun-geukheun laju nyan ureuëng agam. Tapi hana perasaan. Ureuëng inong beda Teungku. Dia mengandalkan perasaan, hana pikiran. Lôn ulang, lôn ulang sigoe teuk. Coba dengar baik-baik ya. Ureuëng agam pakai pikiran, hana perasaan. Ureuëng inong le that perasaan, kureueng pikiran. Lakée meuáh, kalau ureuëng inong. Asai bék ôk masalah di rumoh, klik. Contoh lôn peugah mak, contoh. Di ureuëng agam geumeukawen ngon ureuëng inong, watée geumeukawen ubé noe badan ureuëng inong. Na lhée boh aneuk miet plak ubé noe timoh. Ka ubé noe raya, meunyoe geunak tamong dak teubiet pintoe Teungku payah phok pintoe bék ôk lé Teungku. Meunyoe geuduek kursi ubé noe sidroe geuduek, nyang meunoe geuduek, geuduek. Di ureuëng agam kadang-kadang hana pakai perasaan. Watée geunak teubiet malam-malam Teungku, geukheun bak peurumoh geuh, "Dek, ilôn kujak kupi lé." "Gét bang." "Poh padum abang woe?" "Poh 8." "Bék poh 8, poh 10 abang woe, dan gét." Sab geuteubiet, geumayang ku, peue kheun. Hana perasaan ureuëng agam, peue kheun. Ah. Dari tamong gajah Thailand rumoh, ha? Ureuëng inong geukheun gajah Thailand. Ureuëng inong kareuna hana pikiran, Teungku, hana geupike nyan dimayang. Teuklik, kareuna perasaan. Klik teuk, sampai poh 11 klik teuk. Geuwoe ureuëng agam, ureuëng agam lheueh geukheun ka lheueh. Geuwoe teuk. Assalamualaikum. Mantong klik kak ni. Ban geubuka pintoe di ureuëng inong. Geutanyong di ureuëng agam, pakon taklik? Ha? Peue na masalah? Na masalah ngon ureuëng nyoe? Ngon soe masalah? Maken brat geutanyong, maken brat geuklik. Hai. Aci ka peugah lé. Ka klik-klik deungon malam. Peue na masalah? Ngon soe masalah? Ngon droeneuh. Oh, beungoh ngon lôn, na kupoh. Peue na masalah ngon lôn? Peugah-peugah gob gajah Thailand. Ni ureuëng inong, KMA. Ureuëng inong tiga perasaan. Mi, ureuëng inong singoh le nyang tamong nyoe lôn pujoe ureuëng inong. Meunyoe pendakwah-pendakwah laén keu Abdul Aziz, geukheun keu ureuëng inong, Junaidi nyoe hana geukheun keu ureuëng inong. Lakée meu'ah. Pakon? Meunyoe geukheun keu ureuëng inong, saban lagée takheun keu mak. Saban lagée takheun keu peurumoh. Maka lôn teumasok salah sidroe pendakwah nyang sering memuji kaum wanita. Weh, keu nyoe jih. Ka jeuet tamulai dakwah. Mak, nyoe malam nyoe khusus keu Nabi tapeugah. Ilôn malam nyoe agak meudak that até jih, Mak. Nyoe hana mangat peugah haba. Ilikot na gurée. Ikeue na Bang Tarmizi. Nyang hina hana mangat até deungoe. Lakée meuáh. Takalon u likot Teungku Ungku Abdul Aziz meunoe geuduek. Takalon ukeue Bang Tarmizi meunoe geuduek. Tanyoe hana meuho seng nyoe. Nyoe agak kureueng mangat. Ungku Abdul Aziz, meunyoe memang meukarat nak woe Banda Aceh, neuwoe ju. Kadang cit meukarat pané teuntée gurée. Gurée woe ju, hana peue gurée. Nyan ku, Mak, lôn peugah bak teuntra, Mak, bak Pak Babinsa, izin Pak Babinsa, siap. Begini Pak Babinsa. Pak Babinsa ibarat lôn nyoe bintara. Ustaz Abdul Aziz perwira nyoe bak teuntra. Nyang ideuh meunyoe meurumpok ngon atasan perwira kiban. Teuntra nyan. Nyoe hinoe meugaya, meunyoe meurumpok ngon atasan seungab. Lakée meuáh, Pak. Doh na yo. Nah, hai, meunyoe meurumpok ngon awak-awak perwira, Pak. Op, op, op. Op. Ilôn meunan cit ngon Teungku Abdul Aziz. Lakée meuáh. Gurée, nyoe lakée meuáh gurée. Na anggab aju gurée nyoe aneuk neuh. Aneuk teungoh peugah haba gurée. Nyoe lakée meuáh sigoe teuk gurée. Masya Allah. Barô lôn kalon, Mak. Malam nyoe kok langsung ganteng luar biasa. Ka bék meungejek cara khem. Awak nyan ku. Dia peugah ganteng. Ka. Mak, malam nyoe lôn tuan hana treb-treb peugah haba, Mak. Lakée meuáh. Ulôn lam ujeuen lagée nyoe. Ini kalon keunoe, Mak. Nabi geutanyoe nama malam nyoe lôn nak peugah bacut Teungku, limong boh geular Nabi Muhammad, geular Nabi. Pakon uroe nyoe di geutanyoe Teungku tameuhabéh-habéh tapeugah mulod, lakée meuáh. Aci neukalon, Mak, manok tasie keu mulod, kadang-kadang keudroe hana tapajoh. Iték tajak bloe, Mak, kadang-kadang lam sithon hana tapajoh si iték nyoe. Kaméng tajak sie Teungku, tajak peugét keu mulod, kadang-kadang si kaméng hantom tapajoh. Apa kemudian istimewanya Nabi Muhammad, Mak? Itanyoe, Mak, meupisah ngon Nabi Muhammad 1446 thon nyang silam. Hantom takalon Nabi, Mak. Hantom tamat jaroe Nabi. Lakée meuáh. Hantom tadeungoe su Nabi, Mak. Tapi ulôn tuan yakin, keutika geupeugét peungumuman di Teungku Imum, singoh mulod, itanyoe berlomba-lomba untuk khanduri kepada Nabi Muhammad. Pertanyaannya, siapa Nabi Muhammad tersebut? Apa mulianya Nabi Muhammad tersebut? Manusia macam apa Nabi Muhammad? Sehingga ka leubeh 1400 thon kita masih rindu sayang kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lahé di kota Mekah, wafeuet di kota Madinah. Mak, hana lôn peugah seujarah daripada Nabi Muhammad. Lôn nak peugah beuôk malam nyoe Teungku, limong boh geular yang dititipkan oleh Allah, termasuk yang dititipkan oleh orang-orang di sekitar Nabi, geular Nabi Muhammad. Lakée meuáh. Pak Geuchik geuék keu Geuchik, geularnya Pak Geuchik. Pak Geuchik soe nan droe? Hah? Mirza. Pak Geuchik nan Mirza. Mak, geuék keu Geuchik ikheun Pak Geuchik Mirza. Junaidi, sigohlom ijak u dayah ihôi Junaidi. Iwoe u dayah ijak ceuramah ihôi Teungku Junaidi. Teungku Aziz jameun ikheun mungken Abdul Aziz, tapi lheueh jeuet keu Teungku geujak bak dayah ihôi Teungku Abdul Aziz. Mak, ureuëng syiek tanyoe ihôi nan Muhammad, geuwoe Tanoh Suci ihôi Teungku Haji. Neukalon. Nabi Muhammad meunan cit, Mak. Na geular Nabi Muhammad. Nabi Muhammad memiliki gelar. Peue teuma geular Nabi Muhammad, Teungku? Ngieng keunoe, Mak. Nyang peurtama geular Nabi Muhammad meutuléh lam kitab Injil, meutuléh lam kitab Taurat. Sigohlom Nabi lahé, Teungku, ka geupeugét lam kitab Injil, ka geupeugét lam kitab Taurat, geular Nabi Muhammad adalah Ahmad. Soe peugah nyan, Teungku? Ngieng keunoe, Mak. Watée umu Nabi 12 thon, geuba di Abu Thalib untuk berdagang bersama Nabi. Karena watée nyan Nabi Muhammad ayah hana lé, mak hana lé, kakek hana lé. Geuba bersama Abu Thalib. Trok bak sidroe ahli kitab, ureuëng nyang jeuet baca kitab Injil, geukalon teuk Nabi Muhammad. Geuhôi Abu Thalib. Abu Thalib keunoe ilée, geujak Abu Thalib. Putrana, nyan soe nyang ubeuet nyan? Nyan Muhammad. Soe Muhammad nyan? Aneuk Abdullah ngon Aminah, aneuk adik ulôn tuan, Abdullah adik ulôn tuan. Abu Thalib, cok aneuk nyan jak puwoe. Pakon? Aneuk nyan bék biarkan jak sidroe. Lôn kalon na keuleubehan bak aneuk nyan. Nyang peurtama ulôn tuan kalon, wajah aneuk nyan, peurangai aneuk nyan, gaya aneuk nyan lagée meutuléh lam kitab Injil. Nyang keudua, ulôn tuan kalon langsong, awan hitam meugeuleumbung di ateueh ulée aneuk nyan, kareuna seutiap ijak aneuk manyak nyan, ateueh awan itam nyan hana keunong mata uroe aneuk nyan. Puwoe aneuk nyan, nyan meutuléh lam kitab Injil, akan trok sidroe nabi akhé zameun, ismuhu Ahmad, nyang beunama Ahmad. Ulôn tuan yakin, nyoe kheueh aneuk manyak nyang akan disebutkan di kitab Injil. Nyoe aneuk manyak nyan nyang ka geuseubut lam kitab Taurat, ismuhu Ahmad, namanya Ahmad. Walaupun uroe nyoe tahôi di geutanyoe Muhammad. Mak ayah sekalian nyang dipeumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Mak, peue arti Ahmad, mak? Neukalon, mak. Allah begitu tahu apa yang akan terjadi kepada Muhammad. Nabi Muhammad atau Ahmad artinya adalah yang paling banyak dipuji. Maka awak-awak kafé han ék pike keu Muhammad, keu Nabi geutanyoe, mak. Nyan bai kheun hai, "Hai Muhammad, laknat keu kah." Ineuk peulaknat Nabi Muhammad, tapi ikheun awai Muhammad. Muhammad artinya yang paling sering dipuji, laknat atasmu. Ci neukalon, mak. Pertama, Nabi mendapatkan laknat, yang kedua, Nabi mendapatkan pujian atas namanya. Nama Muhammad, orang yang paling banyak, lakée meu'ah, mak. Neukalon, mak, habéh seumayang geutanyoe. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ureueng agam ci neukalon, habéh seumayang, lagée bunoe, mak. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Tapi na hana gét cit lôn tuan kalon ureueng agam. Nyan lakée meu'ah ureueng agam. Itanyoe watée tameuseulaweuet taduek beugét. Bék tabeudôh-beudôh, taduek beugét. Nyoe ka ureueng agam. Lôn na kalon-kalon. Al-Fatihah warahmatullah waladdallin. Sira meuseulaweuet, sira agak seutôt silop. Ureueng agam. Sallallahu wasallama ala nabi, oh, silop ke ka. Muhammadin wa alihi. Item cu silop ke. Wa sahbihi, pancuri paléh di. Ajmaina, pamai. Nyan, rai. Nyan lakée meu'ah aku. Meunyoe nyan cara tameuseulaweuet, bagaimana akan berjumpa dengan Nabi Muhammad? Mak, lakée meu'ah beuh, aci neupraktek mulai singoh, mak. Dek, oi. Ilong, ilong meunyoe keujih hana yo. Rupa jih aneuk Bang Tarmizi. Ha, mati ke. Ka dia ubusa nyan jih. Bangai. Mak, aci neukalon, mak. Mulai singoh neupraktek beuh, nyoe simpel mantong. Meunyoe mak ingin sesuatu, na hajat, mak, setiap doa-doa yang disampaikan, jangan lupa untuk menisbatkan nama Nabi Muhammad di dalamnya. Ureueng nyang meudoa geunisbatkan nan Nabi Muhammad di dalamnya, insya Allah, Allah akan ijabah doanya. Ulôn tuan na kisah nyata, lakée meu'ah. Teungku Abdul Aziz, lakée meu'ah. Thon 2020, Teungku, ulôn tuan na beulanja bacut. Beurangkatlah ulôn tuan ngon bunda, Teungku, u Tanoh Suci untuk menunaikan ibadah umroh. Mak, teuingat ulôn tuan, habéh tawaf wada, Teungku. Tawaf wada, tawaf terakhir, Pak. Habéh tawaf wada keuneuk woe, Teungku, lôn kheun bak bunda i sampéng peurumoh lôn tuan, "Bunda, nyoe bék ilée tawoe, Bunda. Tameudoa tanyoe, Bunda, beubalek lom keunoe tanyoe, Bunda." Geukheun lé bunda, "Gét ayah, ayah meudoa, lôn amin mantong." Oke, kana iteupeue lakoe Teungku. Iyue meudoa bak lakoe jih amin, beda ngon lakoe droeneuh. Watée neukheun bak lakoe droeneuh, "Abang, abang dong imum lah siat." "Kok hawa dik abang dong imum?" Geukheun di lakoe droeneuh, "Meunoe mantong dik, kadang kah keu imum, kadang keu makmum." Nyan kana lakoe hana muphom. Meunyoe ilôn bai kheun, "Ayah meudoa, lôn nyang jeuet amin." Gét. Lôn mat jaroe mak. Watée habéh tawaf wada tujoh goe mak, lôn mat peue lôn kheun. "Ya Allah, berkat Ka'bah nyang mulia nyoe, ya Allah, berkat tanoh suci nyang mulia nyoe, ya Allah, dan berkat Nabi Muhammad kekasih Droeneuh, ya Allah, neubi ya Allah ulôn tuan ya Allah, padum-padum thon nyang akan datang, balek lom u teumpat nyoe saboh keuluwarga beu-ék lôn ba ya Allah. Mak, nyoe hai, empat cong. Woe mak. Thon 2024 barosa mak di awai thon, putra keujadian mak. Ulôn tuan na raseuki beurangkat, tapi sunggoh sangat sayang mak. Beurangkat ulôn tuan, ulôn tuan limong di rumoh. Dua lôn ngon bunda, lhée boh aneuëk miet. Beurangkat kamoe peuet, saboh han sép péng mak. Han sép péng. Lakée meuáh, han sép péng. Seudeh that lôn, ya Allah. Hana neuijabah keu doa lôn ya Allah. Lôn lakée saboh keuluwarga ya Allah. Pakon han sép péng ya Allah. Lôn kheun bak Allah mak. Lôn meungadu bak Allah, Allah pakon han sép péng ya Allah. Kamoe limong di rumoh ya Allah, pakon peuet beurangkat ya Allah. Mak, putra keujadian. Malam ulôn tuan beurangkat dakwah u Meulaboh. Malam singoh beurangkat dakwah di Aceh Timu. I Meulaboh, itelepon di ureuëng inong, "Ayah, nyoe sinyak ka iklik nyang paleng ubit. Pakon?" Itanyong pakon tah peuet boh. Lôn peugah tah ayah, tah mak, tah abang, tah akak. Itanyong tah jih hana, hana lôn peugah, iklik ubé raya lakée jak. Hom hai dek hai ka peugah mantong jih ijak. Nyan tah jih lôn hana kujak ka peugah. Woe mak, habéh dakwah di Meulaboh, beurangkat Aceh Timu. Mak, Allah menjawab doa ulôn tuan di Aceh Timu. Nya hai. Bak teumpat dakwah geuduek sidroe ureuëng kaya sampéng lôn. Lakée meuáh gu. Hana kupeugah soe ureuëng nyan. Geuduek ureuëng kaya sampéng lôn. Peue kheun? Ka lheueh jak umrah. Nak beurangkat nyoe. Soe-soe jak? Hai, peuet kamoe jak. Soe-soe peuet? Lôn, bunda, sinyak agam, sinyak inong, nyang rayeuk. Dua droe sinyak. Na sidroe teuk, nyang ubit. Jih hana ijak. Hana péng. Nan sagai ku. Beurangkat dakwah ilôn. Ihôi. Ceramah agama yang akan disampaikan oleh Teungku Junaidi Ilyas dari Lhoksukon. Ihôi di protokol. Beurangkat mak. Peugah haba, peugah haba, peugah haba, 2 jeuem. Habéh peugah haba, mak, nyoe kisah nyata. Habéh peugah haba ku, geukheun gobnyan. Teungku Junaidi na supir. Na, yue ba moto supir. Gét. Droe ék lam moto lôn, moto gobnyan Alphard, ék lam moto lôn, duek lam moto mak. Peue kheun, toh nomor rekening keunoe. Toh nomor rekening. Empat piôn tiket umrah daripada lôn. Mak, malam nyan lôn tuan dakwah, seudeukah péng 35 juta di Aceh Timu. I Pidie Jaya lé kiban. Hana tadoh nyoe. Meunyoe hi hana nyang kaya meusaboh bilang. Hana? Geusyik pèe-pèe. Geusyik bèk ilèe peuleue ngon kulét janggot hana ngon bloe lé mak. Janggot-janggot ka timoh hana ngon bloe lé. Nyoe malam nyoe hana leubeh 4 juta sang. Ho, hana tadoh jih. Lakée meu'ah ku, mak, lôn woe rumoh ku, lôn peudeuh bak rekening. Bunda, sinyak tanyoe nyang ubit beurangkat umrah, doa tanyoe geuijabah di Allah. Neukalon, 35 juta, iklik ubé raya bunda, mak, hantom ieu péng 35 juta. Oh, bangai jih. Nyan neukalon, mak. Maka oleh karena demikian, mak, meunyoe tameudoa bèk tuwoe tanisbatkan nan Nabi Muhammad. Contoh lôn peugah, mak, taeu rumoh gob raya galak, peue takheun, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad." Ya Allah, hawa lôn rumoh raya nyan, ya Allah. Mak-mak nyang teungoh hamil, mak-mak nyang teungoh meungandong, meunyoe peureulèe aneuk lagèe lôn, keunoe neukalon. Neukheun sigoe, "Ya Allah, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad." Beulagèe nyan, ya Allah. Teungku, barosa na kumeudoa lagèe watèe lahé kon lagèe droe, Teungku. Memang neukheun Allahumma sholli ala Muhammad, tapi neukeureuléng keudéh, hi lagèe jih. Teutap neukalon keunoe. Aneuk-aneuk muda, oh neuh, neukalon ureueng inong cantik, droeneuh gohlom neumeukeuluwarga. Neukalon ureueng inong cukup tari, galak neupeujeuet peurumoh, neukheun sikrek, "Allahumma sholli ala Muhammad, ya Allah, inong nyan beujeuet keu milék lôn." Ijabah, Teungku. Neukalon moto gob tari, neukheun, "Allahumma sholli ala Muhammad, ya Allah, moto nyan beu-ék lôn bloe, ya Allah." Insya Allah, dengan menisbatkan nama Nabi Muhammad, meunyoe taseubut nan Nabi Muhammad, geuijabah di Allah. Mak, kisah nyata di Libanon Selatan. Ngieng keunoe, mak. Kisah nyata, ulôn tuan baca, disampaikan oleh Imam Masjidil Haram di Mekah Al-Mukarramah. Peue keujadian, Teungku? Mak, di Libanon ramé awak GAM. Bak tanyoe awak GAM ikheun. Awaknyan peujuang-peujuang. Awaknyan tiep-tiep mulod, Teungku, icok beudé meusapat-sapat bak lapangan awak Libanon. Itimbak watèe. Nyan neukalon meuriah, hantom neukalon aneuk beudé tu. Ngon mik dikeujot. Itimbak-timbak watèe sambil ikheun meunoe. "Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad." Itimbak watèe. Mak, lam kawan awak nonton nyan na awak Yahudi. Na ureueng Yahudi, mak. Iba aneuk isaboh. Meunyoe kira-kira ulôn tuan lagée aneuk ubé-ubé bunoe lah nyang jak keunoe nyoe. Ubé jih iba mak. Teungoh nonton-nonton, kana le that beudé nyang beredar teungku. Bak timbak-timbak aléh kiban. Meukeunong teuh ateueh aneuk manyak nyan mak, bak ulée keunong mak. Ban geukalon buet mak buet ayah hai. Kapala. Aneuk lôn. Aneuk beudé. Keunong aneuk beudé mak. Geucok buet mak geupeuplueng bak puskesmas. Trok bak puskesmas, peue kheun dokto. Lakée meu'ah Bapak Ibu, kami tidak sanggup melayani operasi karena ini kasus berat. Bawalah ke rumah sakit yang lebih besar. Geuplueng bak kuta. Bak rumoh sakét nyang rayeuk lom mak. Trok keudeh ditangani di awak-awak Amerika mak. Di Libanon na awak Amerika, rumoh sakét Amerika mak. Ditangani di awak nyan. Mak i luwa duek, aneuk operasi dalam. Kiri kalon. Mak sambil geuduek ngon ayah pép-pép, beungéh that. Peue kheun? Beu raya geusurak meunoe kheun. Muhammad, uroe nyoe gara-gara mulod kah Muhammad. Gara-gara ureuëng-ureuëng meusapat iseubut-seubut nama kah Muhammad. Itimbak-timbak watée aneuk-aneuk lôn keunong aneuk beudé Muhammad. Muhammad, meunyoe beutôi-beutôi kah beutôi Muhammad. Meunyoe beutôi kah Rasul nyang beunar. Meunyoe beutôi kah keukaséh Allah, ka treun ka peuubat aneuk lôn keunoe Muhammad. Lagée nyan geumusu di mak nyan mak, di ayah nyan. Siat lheueh nyan mak, iteubiet dokto Amerika. Ini mamaknya. Bahasa Indonesia berapa? Ini mamaknya, ya. Ini ayahnya, ya. Mohon maaf. I'm sorry. Ka im kah ilée. Teungoh kumeurunoe bahasa Inggris nyoe. I'm sorry. I am not the difficult to peluru bak ulée. Nyoe lakée meu'ah. Hai dek, tanyoe meunoe, mak, lakée meu'ah beuh. Adik-adik, droe bak dayah ha. Neuk, itanyoe tatinggai Tring Gadeng, nan meulasah-meulasah sagoe. Beuh, tatinggai di Aceh. Itanyoe meunyoe meurumpok ngon sabe-sabe Aceh, tapeugah haba bahasa A. Na kadeungoe? Ilôn ka glak keu aneuk manyak-aneuk manyak lawét nyoe. Lakée meu'ah, ha, hai. Duek bak kafe-kafe, aneuk meulasah sagoe, aneuk embeue, meurumpok inan teungku. Lakée meu'ah, Faisal, lakée meu'ah, Faisal. Aneuk embeue, meurumpok ngon aneuk meureudu, duek bak kafe peureté inong-inong. Ayah ék u, mak ijak u blang ku. Ijih duek bak kafe peue peugah tu, "Ih, tadi aku nggak tahu kan waktu datang kan. Pokoknya waktu ada air itu, ih, aku takut aku." Ayah lét ma geude. Bahasa Indonesia peugah haba. Ayah u ék mak, lakée meu'ah, lagée tupée ayah. Mak ijak u blang mak, hana piôh-piôh rukuk anggu. Ijih bak kafe duek. Ah, gitu-gitu dia baru gitu. Pokoknya la ilaha illallah. Alah teungku nyan sabe geupeugah hanjeuet peugah haba bahasa Aceh, hanjeuet peugah bahasa Indonesia. Kana droe geuh hanjeuet bahasa Indonesia. Sorry ya. 4 thon lôn Jawa mak. Siminggu sigohlom mulod mak, peuet boh propinsi lôn jak baroesa. Jawa Barat, Jakarta, Batam, Lampung. Kemah. Lôn bahasa Indonesia paséh. Hana patéh, jeuet deungoe. Manusia ditakdirkan untuk hidup beribadah kepada Allah. Apabila manusia tidak mau beribadah, maka dia sama seperti binatang. Manusia tidak mau beribadah, tidak ada rasa hormat kepada Allah. Manusia tidak mau beribadah, neraka tempatnya. Baik leh, nah ya Indonesia. Pak moi ya gede. Lakée meu'ah gurée. Daripada bak geusyik hanjeuet geuh. Nya hai. Itanyoe meunoe ku, mak lakée meu'ah. Awak Jawa teungku, meurumpok ngon awak Jawa teutap bahasa Jawa peugah haba. Nya awak Jawa. Awak Jawa teungku, na kan? Jawa-Jawa transmigrasi teungku, nyang pinah keunoe u Aceh. Meurumpok sabe-sabe Jawa, teutap bahasa Jawa. Nandi, opo, nengene. Iyo. Siapa jenengmu? Aku yo. Yo, yo. Lapangane samene wong akeh ki opo iki? Awak Jawa sabe-sabe Jawa. Aneuk Aceh meurumpok ngon aneuk Aceh, keunong bahasa Indonesia. Meunyoe tajak u Medan jeuet. Meunyoe tajak u Arab, bahasa Arab lah. Lakée meu'ah Abdul Aziz. Tajak u Arab, lakée meu'ah ku, bèk tapeugah bahasa Indonesia di hai dipui gob. Bai tanyong, "Man ismuka?" Ismi geusyik, bangai. Meunyoe tanyong, "Man ismuka?" Ismi Mirza. "Man ismuka?" Ismi Junaidi. "Man ismuki?" Ismi Fatimah. Man ismuki? Ismi Aisyah. Man ismuka? Ismi Ibrahim. Bang Ibrahim. Itanyong lom, meunyoe bak tingkat-tingkat geuchik, itanyong, "Kaifa haluka ya Mirza?" Tajaweueb, "Alhamdulillah." Ka seb. Nyan bak ureuëng bangai. Meunyoe ureuëng carông, meunoe jaweueb Teungku. "Kaifa haluka Junaidi?" "Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du." Meuninggai awak Arab. Teungku Abdul Aziz, nyoe lakée meu'ah gurée. Ilôn jameun di Jawa gurée. Mak, lôn alumni Gontor, mak, Jawa Timu Ponorogo. Lakée meu'ah. I kamoe hideh, mak, siminggu lhée goe muhadharah, ceuramah. Malam Jumat bahasa Indonesia, uroe Selasa bahasa Inggris, malam Selasa bahasa Arab. Ilôn asai ka keunong bahasa Arab, bahasa Inggris ka hanco. Bak saboh uroe mak kupike, kiban cara kupeugah haba bahasa Arab lam pidato. Hanjeuet peugah bahasa Indonesia, kubahasa Arab. Akhé buet na ide lôn, sab kujak. Neu mak, meunyoe tanyoe na ileumé. Assalamualaikum. Nyoe bahasa Indonesia lôn 10 minét. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Amma ba'du. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin, alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'un, wa yamna'unal ma'un. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Lé ilée, ku na bahasa Indonesia? Bahasa Arab na dua kala mak. Tajak u Arab peugah haba bahasa Arab. Tajak u Inggris, ilôn ku bak saboh uroe duek ngon di Madinah ngon awak Arab. Kadang nyan agak malée. Si Arab nyan ubé raya, awak Mesir ubé raya, kikhan sidroe. KBO. Itanyong jih mak, "Man ismuka?" "Ismi Junaidi." Lôn tanyong jih, "Man ismuka?" "Ismi Muhammad." Nan jih Muhammad. Itanyong lôn, "Kam umruka?" Berapa umurmu? Lôn peugah, "Umri arba'un." Umu lôn 40 thon. Tanyong jih, "Kam umruka?" "Umri isnani wa isyrun." Ureuëng ubé raya umu 22. Ijih pih reuet, ureuëng baét umu 45. Tapi han jeuet peugah, pakat jih. Itanyong lom bak lôn, "Tazawwajta?" Kamu sudah kawin? Bahasa Arab. "Tazawwajta?" Lôn peugah, "Tazawwajtu." Saya sudah kawin. Lôn tanyong jih, "Tazawwajta?" Ipeugah, "Lamma." Belum kawin jih. Itanyong lôn lom, "Kam ibnuka? Kam imra'atuka?" Berapa anakmu? Lôn peugah, "Ibni wahid, bintani." Saboh agam, dua boh inong. Tanyong jih lom, "Kam ibnuka?" Beungéh. Pakon beungéh ni? Paleng keu mana aneuk miet? Rakyat hamburo, loh na yo. Tapi na mak pertanyaan terakhir sakét that lôn mak. Pui tanyong, "Hafazta Quran Junaidi? Kamu hafal Quran Junaidi?" Nyan itanyong nyan geuacu ke. Lamma lôn peugah, la. Lôn tanyong jih, "Hafazta Quran?" Ijaweueb nyoe, "Hafaztu Quran salasuna juzu." Ihafai Quran 30 juz. Ilôn bék malée that kujaweueb jih, "Ana hafaztu juz amma." Nya, tengok Teungku bék malée-malée that. Mak, adék, itanyoe tatinggai di Aceh tapeugah haba bahasa Aceh. Mak ayah sekalian yang peumulia di Allah Subhanahu Wa Taala, meunyoe taneuk meudoa, bék tuwoe-tuwoe tanisbatkan nan Nabi Muhammad, tapeutamong nan Nabi Muhammad. Insya Allah, meunyoe tameudoa na nan Nabi Muhammad, bagah geuijabah di Allah. Karena Allah dan malaikat selalu berselawat kepada Nabi Muhammad. Nyang hinoe. Ya Nabi salam. Stop. Nyang hinoe. Ya Nabi salam. Stop. Nyang hinoe. Ya Nabi salam. Tolong serius ya. Ya Nabi salam. Hai teubiet su. Neukalon aneuk dayah. Ya Nabi salam. Oke, takalon keunoe lé. Ya Nabi salam alaika. Bapak tentara, Babinsa. Ya Nabi salam. Memang, tameudoa bapak tentara tanyoe beubagaih ék pangkat, amin. Mak, jareueng that tentara item jak bak dakwah. Nyan, mak, meunyoe kon karena terpaksa, han mungken item jak. Mak, bang, ya. Deuh bak tentara. Ilôn kadang-kadang ku nyoe lakée meu'ah, keu tentara iri. Neukalon mak aneuk dayah. Neukalon dayah. Bak iduek mantong offset. Neukalon dayah, meunoe iduek. Ideungoe dakwah. Itanyoe, oh, isi, nandi. Yo. Nah, mata jawab apa? Rak mati, oh, isi. Mak, ngieng keunoe. Ai mak, ngieng keunoe. Itanyoe kadang-kadang teungku iri keu tentara polisi ni. Ini kalon. Mak, na iri neukalon tentara? Ayah, na iri neukalon polisi? Neukalon, mak. Neu-eu mak tentara, bak iduek kon gagah. Hantom tateumé tentara boneng. Bang, izin bang, ada tentara boneng, bang? Ada tentara nyang syoe, bang? Neu-eu tentara, mak. Boh sapai mantong bibir raya, mak. Neu-eu tentara. Neu-eu polisi, mak. Nyang peutamong-peutamong aneuk bak polisi cit kalon. Mo hai polisi, bak idong, bak lalu lintas. Selamat siang, Pak. Ada SIM nggak, Pak? Neu-eu, mak. Hantom tateumé polisi syoe. Ya, mak. Ami, ai, mak, ini, mak, nyan. Hantom tateumé tentara syoe. Nyan imat aneuk bom. Baik keu bangon. Amu! Yue serbu, amu! Ikheun. Ikheun deungon, "Oe!" Sama-sama syoe. Kadang-kadang iri di keu tentara ngon polisi, mak. Kadang-kadang mak iri di keu awak-awak nyang jak bak puskesmas, bak rumoh sakét. Ini kalon, nyang keureuja-keureuja rumoh sakét. Putéh-putéh, tari-tari, hantom tateumé nyang meunoe. Na tom jak rumoh sakét meunoe. Peue sakét kak nah? Kusuntik sigoe jeuet, nyan ka maté tu. Neukalon aneuk beuet nyang meunoe duek. Tacok nyang hana-hana gét teungku, bak aneuk beuet tajak jok, bak rumoh beuet tajak jok. Oke, meu'ah. Nyang bangai-bangai, rumoh beuet. Keudeh, keudeh, keudeh. Nyang boneng-boneng ni. Dah. Nyang syoe-syoe, dah. Nyang keuribu-keuribu, dah. Nyang meugutai-gutai, dah. Nyang gatai-gatai punggong, dah, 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 dah. Nyang keu model-model nyan, dah, dah. Oke, bang, ku imum. Nyang meunoe duek ibu. Teungku keuneuk tanyong, han geutijeuet bak jih, han geutanyong maté teungku. Tapi nyang yot singoh jeuet keu teungku. Meuseumeubeuet teuk. Geutanyoe malam nyoe tabeuet kitab Matang Takrib. Aneuk miet cukôp paléng-paléng, ikheun di aneuk miet, "Teungku, silau, silau!" Eukheun teungku, "Silau ma keuh?" Ka dawa lom aneuk miet. Pak tentara, izin, Pak. Pak tentara harus sering-sering turun ke kampung, Pak. Izin, Pak. Siap. Kalau ada anak-anak kita yang main-main judi, Pak, tangkap aja, Pak. Kalau ada anak-anak kita yang pakai-pakai narkoba, tangkap aja, Pak. Kalau Bapak yang pakai narkoba, kami tangkap, Pak. Apa? Kok iya tu? Mak, mak, Nabi Muhammad dijuluki Al-A. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah. Lakée meu'ah Pak Geuchik, gampông tanyoe na ureuëng-ureuëng peugah pesta Pak Geuchik? Na ureuëng meukawen? Na ureuëng peusunat aneuk miet? Na peudeh-peudeh musik? Beujujur Pak Geuchik. Meunyoe hana jujur bak geuchik, Pak Tentara, pinjam pistolnya. Aku timbak saboh-saboh. Mak, nyoe jujur jaweueb, nak lôn peurunoe. Beujujur yuk. Di gampông nyoe apabila na ureuëng pesta na peudiet-peudiet musik. Nah. Maksud lo. Nah, ni kalau. Emang meunyoe geuchik gét akai meunan mak, geunak bela ureuëng gampông. Ureuëng gampông hai teuh bela. Pak geuchik gét boleh peugah, hana, hana. Trok ureuëng gampông, nah. Wah, mati pak geuchik ke. Mak, mulai singoh neungieng keunoe, mak. Nyoe sabe-sabe lôn peugah jeuet keu peulajaran. Meunyoe jeuet pak geuchik, peugét saboh maklumat kanun keu imum. Apabila na pesta di gampông, bék lé na su musik-musik. Pakon? Nyan adalah tidak mengundang rahmat, tidak mengundang keberkahan bak saboh-saboh acara. Lakée meu'ah. Mak, lakée meu'ah. Neukalon, mak, malée tanyoe ngon Allah. Taneuk peukawen sidroe aneuëk dara tanyoe ngon aneuëk agam dari Banda Aceh. Lakée meu'ah. Taneuk peukawen. Sigoe minggu sigohlom tapeukawen, ka tajak bak rumoh Abu Imum. Lakée meu'ah, neukalon. Pat teuh iduek hana beureukat. Assalamualaikum Abu Imum. Kheun Abu Imum, waalaikumsalam. Abu Imum nyoe ya? Muda that Abu Imum. Beres, geuchik ngon Abu Imum tamuda-muda. Di gampông laén, geuchik muda, Abu Imum. Ha. Katanya, "Ho Abu Imum hana geujak bak dakwah." Hana ka ék gula, gula ék Abu Imum. Ya, mak, jak bak rumoh Abu Imum. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh, Kak Ti ke, Bang Maé? Piôh, piôh, piôh. Ka piôh, mak. Geukheun lé Kak Ti. Abu Imum, nyoe lakée meu'ah Abu Imum. Insya Allah, minggu keue lagée jadwal tanyoe nyang ka lheueh tapeugét Abu Imum, lôn nak teurimong linto barô Abu Imum dari Banda Aceh. Oh, meunan, gét, gét. Insya Allah lôn hadir. Kon meunan Abu Imum. Meunyoe jeuet Abu Imum, neuhadir agak awai bacut. Poh padum? Poh 8. Pakon awai that? Meunoe Abu Imum, tameukhanduri biôk keu arwah. Tabaca doa-doa biôk. Oh, meunan? Nyoe, nyoe, nyoe. Oh, ka jeuet lah meunyoe meunan. Eunteuk lôn jak agak awai bacut. Soe-soe taundang? Nyang ada nyang geuchik, tolom, tuha peuet, tolom, tuha lapan, tolom, dusun, tolom. Jih hana neundang? Teuh, jih. Nyang panyang ôk. Oh, taundang, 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 taundang. Nyang ketua pemuda, jih hana. Ketua pemuda pasti taundang. Ketua-ketua pemuda taundang. Ka mak, mak, lakée meu'ah. Eh, Kak Ni. Watée uroe H Teungku, beurangkat ureuëng nyan 10 droe. Geuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, ketua pemuda, padum-padum droe gurée. Duek mak. Ka, bak rumoh pesta. Peulaminan ka siap. Son Bang Madi ka siap. Son Bang Madi ka na inan. Lakée meu'ah Bang Madi. Son droe ka na, droe-droe desya. Ka ipeuduek inan mak. Ka teuduek inan son mak. Trok Abu Imum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sab duek. Keu soe tameudoa? Ah, meunoe keu arwah, oh gét. Neumeulakée bak Abu Imum, mempelai wanita dan pria beujeuet keu keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah. Oh meunan? Nyo. Soe mempelai wanita na ni? Junaida. Mempelai pria, Junaidi. Oh meunan? Gét, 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 gét. Mulailah Abu Imum meudoa mak. أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم من سمعي وبصري. Meudoa mak. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. Mak, habéh doa, habéh baca-baca meulalu samadiyah, kheun doa Abu Imum. Ya Allah, neubi, ya Allah, macamlah doa keu arwah mak. Sampai geubaca doa, "Allahumma allif baina Junaidi wa Junaida kama allafta baina Adam wa Hawa, wa allif bainahuma kama allafta baina Ibrahima wa Tisara, wa allif bainahuma kama allafta baina Yusuf wa Zulaikha, wa allif bainahuma kama allafta Ali bin Abi Thalib wa Fatimah Az-Zuhra, wa allif bainahuma kama allafta baina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah Al-Kubra." Al-Fatihah. Teungoh baca seulaweuet Teungku, trok makanan. Teungku Imum keunan mata. Geuchik brat lom. Ketua pemuda pada nyang. Ka habéh. Habéh pajoh bu mak, habéh meukhanduri, geukheun di Abu Imum sebagai kepala rombongan. Kak Ni, Bang Mae, Nyoe lakée meu'ah, kamoe balek siat, eunteuk poh 10 kamoe balek lom untuk jak preh jamé." "Oh, gét, gét, gét," kheun Kak Ani. Beurangkatlah Teungku Imum. Mak, neupatéh lôn. Watée bunoe geubaca doa di Teungku Imum, malaikat pembawa rahmah trok u rumoh geutanyoe untuk dibi rahmat keu ureuëng nyang meukawen nyan. Geupasoe keubeurkahan bak rumoh nyan. Tapi keujadian seutulahnya sungguh sangat menyakitkan. Ban geuwoe Teungku Imum, geukheun di Bang Mae, "Bang! Son, son! Bang! Musik, musik!" Yue peudek musik. Awak son pun ipreh lom. Oke, everybody, everybody, everybody. Wah, ada awak son. Mak, lôn tanyong bak droeneuh, malaikat rahmat nyang ka geuduek di rumoh nyan bunoe, geuteubiet buhan. Geukheun lé malaikat rahmat, tawak. Balek, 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 balek. Hana cocok lé. Macam model lagu mak geuputai Bang Madi. Sum, oke, Bang Madi. Jauh di lubuk hatiku masih terukir namamu. Jauh di dasar jiwaku, engkau masih kekasihku. Wah, mi gede. Wah, lagu-lagu laén peudeh, mak. Mak, nyan jauh justru daripada pulom jinoe gampông tanyoe Pageue Syik na pakai-pakai MC. Sigaga MC beumeumencong-mencong siangét. Kita terima tamu dari mempelai wanita 20 orang akan memasuki ke rumah dara baru. 20 orang besan masuk ke dalam, jangan lebih, karena nggak cukup makanan. Hai bi leubeh, mak, lakée meu'ah, hana peureulée. Jinoe bak-bak peusijuek hai ureuëng. Tepung tawar atau peusijuek yang pertama kita panggilkan nenek dara baru. Ya, amin ya gede. Wah, geujak nek. Gru, gru, gru. Selanjutnya, mak dara baru. Ih, mak dara baru beudak mantong sinci. Tah na ina di bawah. Tilok cingklot. Rab rubah mak dara baru. Peusijuek selanjutnya, ayah dara baru. Ayah dara baru maté mah hana peusijuek gong. Nyang dipike kiban cara nyoe, geucok ieng. Habéh urusan. Man teungku bék tapeudeb musik, ai mak kon hanjeuet peudeb musik, tapi paleng kureueng tapeudeb lagu-lagu kasih. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Habéh lagu nyan, tapeudeb lagu laén. Jilbab, jilbab putih, lambang kesucian. Di balik jilbabmu ada dia yang takwa. Di balik jilbabmu tersimpan masa depan cerah. Kan jeuet. Trok linto barô, disambot di MC. Linto barô memasuki rumah dara barô. Tapeudeb musik laén. Bila Izrail datang memanggil. Tanggap baju nyang trok malaikat maut. Pageue Syik, Pageue Syik, mak, lakée meu'ah. Lakée meu'ah Pageue Syik, Teungku Imum beurangkat gampông. Meunyoe peureulée gampông nyoe seulamat, peugah kanun Pageue Syik. Pageue Syik, gampông nyoe aneuk-aneuk muda na main judi online. Aneuk muda na ka main judi online? Neuk, aneuk muda na main judi online? Hana kutusoe mat gampông nyoe kèe. Lakée meu'ah, neuk, narkoba bék kapiep, zina bék kapeugét di gampông. Mak, neukalon gampông uroe nyoe tanyoe mak ka kureueng beureukat. Beutôi bukan mak? Neukalon beureukat ka kureueng mak. Padé hana lagée jameun lé jeuet asoe mak. Boh drien hana meubèe lé uroe nyoe mak. Boh langsat hana mangat lé tapajoh. Di sampéng nyan meuneuheun-neuheun na ngon ulôn tuan. Bunoe lôn telepon, ya kheun-kheun Abu Laôt Trienggadeng. Abu Laôt. Lôn telepon, "Abu, kiban, pajan panen udeueng?" Teuingat jameun mak, watée phon peutamong udeueng lam neuheun gobnyan, lôn jak meunoe. Aléh lôn hana beureukat, aléh kiban hana peunoh jih. Lôn jak meunoe, bunoe kutelepon, "Abu, kiban udeueng Abu?" "Alhamdulillah, Teungku Junaidi." "Kiban alhamdulillah?" "Maté." "Na tinggai?" "Na padum-padum neuk, meunyoe neujak keunoe tajeuk." "Oh gét, insya Allah pajan-pajan lôn jak." Hana lé keubeurkahan mak, neukalon. Salah saboh mak hilangnya keubeurkahan geutanyoe dikarenakan jauhnya kita dari Allah dan banyaknya kemaksiatan dalam gampông-gampông kejadian. Lakée meu'ah. Abang, Bang Ibrahim, droe sebagai ketua pemuda kak. Eh bang, deungoe keunoe. Droe sebagai ketua pemuda, tham aneuk-aneuk muda nyang main-main judi online. Tham aneuk-aneuk muda nyang main-main game sampai teungoh-teungoh malam. Tham aneuk-aneuk muda nyang mabuk. Bang, lôn yakin bang, beureukat droeneuh, lôn yakin bang, karena droeneuh, karena ketegasan droeneuh, ulôn tuan yakin aneuk-aneuk muda akan jiôh daripada narkoba. Aneuk kalon aneuk-aneuk muda, meunyoe kah toe ngon narkoba aneuk muda, hana udeb aneuk muda. Ka kalon uroe nyoe, bèk ilèe kapiep narkoba kalon, kapiep rukok mantong kiban hi. Tuha kah ngon ayah. Watèe ka batuk beungoh, brat batuk kah ngon batuk ayah kah. Ci neukalon mak aneuk-aneuk muda jinoe. Mak, Junaidi Ilyas, umur 45 tahun. Ci neukalon. 45 lagèe 25. Neukalon aneuk muda nyan Teungku. 26 Teungku, lagèe 73 Teungku. Pakon Teungku nyang muda? Rukok hana tapiep, meujaga hana. Abang, meujaga bèk. Rukok kureueng. Apalagi sampai kau terlibat dengan narkoba, judi online, menghancurkan masa depan. Neuk, bèk katem meukawen ngon ureueng agam, ureueng agam nyang keunong judi online. Na kadeungoe? Jangankan memberi kah uang, singoh péng-péng kah icue. Bèk katem meukawen ngon ureueng agam nyang mabuk, kah ipoh singoh. Kupeugah bak kah. Mak, oh, neuk, neumita meulintèe nyang bèk keunong judi online. Neumita meulintèe nyang bèk mabuk. Dah, Teungku. Nyoe. Oh, ni mak. Meunyoe nyoe model aneuk, na bangga neuh? Ureueng inong, na bangga neuh? Meunyoe nyoe model meulintèe, na bangga neuh? Adék, meunyoe nyoe model lakoe, na bangga keuh? Meunyoe model jih? Lakèe meu'ah, payah that uroe nyoe na meulintèe nyang gèt, mak. Ya, mak, jangan kau salah pilih menantu, mak. Pilih menantu nyang na agama, pilih menantu nyang jeuet keu imum, pilih menantu nyang beuet baca Quran, pilih menantu nyang tem jak beuet, pilih menantu nyang na seumayang. Meunyoe nyan teujadi, aneuk droeneuh, droeneuh bahagia. Teungku, memang jih Teungku jeuet ibeuet, Teungku jeuet idong imum, Teungku jih Teungku malém, tapi Teungku hana péng. Mak, meunyoe ka malém, beriman, péng geubi di Allah Subhanahu wa Taala, Teungku. Tapi meunyoe aneuk geutanyoe teulibat narkoba, ijak bak geutanyoe le péng, saboh saat lakèe meu'ah, mak, droeneuh sakét, hana ijak bak droeneuh. Pakon? Bèk karu, bèk karu, pakon? Uleue. Hana peue. Cok pajoh ju. Meutabah uleue pih. Ka, mak, ngieng keunoe, mak. Uroe nyoe le ureueng syik geutanyoe teulibat, mak. Lakèe, mak. Hei. Oh, cangguek pop. Alah. Meunyan pih. Neukalon, ha? Nyang lhèe mayam. Nyang jak paroh cangguek pop, nyang lhèe mayam. Nyang 30 mayam. 30 mayam, ya, keu cangguek pop. Ah, lé, lé. Mak, hati-hati dalam memilih meunan. Hati-hati dalam memilih meunan. Hai jak ngon moto, mak. Ngon moto Pajero. Oh, mak jih seunang that. Nyang hai gak kalon. Ayah, calon meulintèe aneuk tanyoe trok, ngon moto Pajero ijak, itok-tok pintoe. Assalamualaikum, bukai mak. Eh, Doni aga. Peue haba Dek Doni? Hana, mak. Peue acara Doni? Hana, mak. Lak, jak jemput si kakak siat. Peue acara? Lôn nak ba u Sigli. Peue na acara? Na pasar malam, mak. Oh, meunan. Ngon peue ijak nyoe teungoh ujeuen prét-prét? Hana peue, mak, lôn ék moto, mak. Poh padum woe? Poh 11, bèk, poh 12 woe mantong. Sôk bajèe-bajèe si dara beurangkat, geubi beurangkat pakon na péng, lakèe mah. Hana geuteupeue nyan toke sabé manyak mabök, lakèe mah. Moto, moto rental bak gob. Trok peureté-peureté kèe teungku. Moto hana, ngon Vespa. Vespa sigoe taglueng lhèe goe udép. Ngon Vespa tajak keunong ija krông. Su Vespa lagèe su moto Pronto. Paih ikeue rumoh maté Vespa. Pop. Geukalon buet calon mak tuan. "Ayah, aci neuteubiet siat lagée na ureuëng mita seudeukah." Ureuëng mita seudeukah geupeugah ngon, sabab keunong ija krông. Oke, bah. Tok-tok pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, Teungku Ismail lagée, mak pikir ureuëng mita seudeukah." "Kon mak lôn." "Peue acara Teungku Ismail?" "Hana mak, lôn jak jak bak si kakak siat." "Peue acara?" "Hana mak, jak jak duek-duek sagai, hana acara sapeue pih." "Teungku Ismail pat keurija?" "Bak dayah Habon inan." "Padum gaji?" "300 ribée." "Siuroe?" "Kon mak, 6 buleuen sigoe barô ibi." Watée geudeungoe gaji 6 buleuen sigoe, karab hana jadeh. Nyan geukheun lom, "Teungku Ismail tieb uroe sôk ija krông?" "Mak, pakon mak?" "Kon hana mak, peureulée cuco dua boh mantong." "Man peue hubungan ngon ija krông mak?" "Hai tadeungoe-deungoe ureuëng peugah, lakée meuáh Teungku Ismail beuh. Tadeungoe-deungoe ureuëng peugah meunyoe ureuëng sôk ija krông, ramé aneuëk miet." Karena nyang geubayang meunoe Teungku, tanyoe-tanyoe nyang sôk ija krông hana kolor, trok keunan tinggai jih. Nyoe lakée meuáh Teungku. Padahai insya Allah, aci neukalon makna cit mak hai. Na cit tapakée-pakée kolor Teungku, lakée meuáh. Tanyoe tapike asai ka keunong ija krông nyan leubeh bahaya teuntra nyan lom mak. Walaupun kolor lhée-lhée pasang ramé awaknyan aneuëk miet. Mak, bék meunan. Mak, tapiléh meulintée paleng kureueng lakée meuáh, beudituri Allah, dituri na. Sab hamil aneuëk tanyoe mak, melahirkan. Ikheun bak lakoe, "Abang, abang, abang keunoe jak lé." "Jak abang." "Pakon neuk? Pakon dek?" "Abang, pat bayi tanyoe, abang azan lé." Iyue azan bak lakoe, ikheun di lakoe mak, "Éh, nyang lakoe bunoe nyang ék Pajero." Azan ya, kayue bak ayah kah mantong. "Hai peue ayah lôn, aneuëk droeneuh aneuëk ayah lôn kan? Lôn jameun geuazan di ayah lôn, dan neuh azan aneuëk droeneuh lah." Ka keuh na jak ju. Peue kaba? Trap cok ju. "Dek, maaf ya, udah lama nggak azan." Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakée meuáh Teungku. Azan tayue takbi baca. Ikheun di peurumoh, "Abang kok takbir nggak azan?" "Alah, nggak apa-apa dek, yang penting udah ada Allahu Akbarnya." Ma meunyoe nyan-nyan model meulintée mak, lakée meuáh. Pane mangat mak. Nyan hai, takalon meulintée gob galak dikeudeh, asai ka seupôt ka bak meulasah, asai ka seupôt ka keunoe bak meulasah geupeungon Teungku Imum, ikheun sigoe-goe bak Teungku Imum, "Abu Imum, nyoe seupôt nyoe bék neubang iron, pakon lôn bang Abu Imum." "Oh, droe keuh meulintée kak ti ya?" "Nyoe Abu Imum, nyang meukawen baroesa kubang ilôn mantong jeuet." "Oh, gét, gét, gét," Teungku Imum. Ka geujok Teungku Imum. Jak bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Ibang, mak-mak i rumoh mak mangat até-até keudeh. Lakée meuáh. I meulintée nyoe lakée meuáh. Bék ilée jak bang u meulasah, ku jak bang u meuseujid, u meuseujid hantom deuh. Watée deuh sithon dua goe uroe raya Idul Fitri, Idul Adha. Puasa sagai watée puasa phon, puasa keudua nyan cit hana deuh lé. Meunyoe nyan model-model meulintée Teungku, sakét até Teungku. Meunyoe nyan model-model meulintée Teungku, hana mangat lam dada Teungku. Mak, ilôn pernah sigoe ku Ajis, ku gurée, ilôn pernah sigoe diundang i gampông ceuramah bak ureuëng koh boh. Jadi na geupeugét pesta koh boh. Pusai keu walimatul khitan. Bak rumoh lôn tinggai, bak rumoh tuan lôn. Peugét inan sampéng, undang lôn mak yue peugah haba. Lôn jak peugah haba mak. Mak tuan lôn geuduek likot, lakée meuáh. Mak tuan geuduek likot, lôn tukang peugah haba. Hai tapeugah haba bak ureuëng koh boh, kan agak takhém-khém bacut. Kah mungken tapeugah haba-haba ngeuri. Kah mungken bak ureuëng sunat tapeugah, "Apabila boh iko pakai baci, kham dekat. Ancu kah kah." Nyan iklik awak koh boh, "Hang kutem, hang kutem." Mak, nyan hai lôn peugah haba beukhém-beukhém. Mak tuan lôn geuklik. I likot geuduek geuklik, geucok ija sawak Teungku. Geuklik Teungku. Lam até lôn, kok geuklik? Awak laén ikhém nyan geuklik. Abéh acara geuwoe rumoh lôn ikot mak, lôn woe. Lôn tok-tok pintoe mak tuan. "Mak, lakée meuáh mak, pakon neuklik bunoe mak?" "Hai, seunang teuh." I gob seunang ikhém mak. "Neuh pakon neuklik?" "Hai, seunang bercampur dengan haru, meulintée carông that ceuramah." Nyoe takalon meulintée tanyoe lakée meuáh mak. Di meulintée tanyoe, asai ka seupôt aléh pue seumaloe ka keunong janduk. Asai seupôt ka keunong janduk, gru, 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 gru. Asai ka seupôt ka bak mon. Asai ka seupôt ka lam u leumo jih deh mak. Na i peurara leumo dua boh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lam leumo jih, mak. Ikheun buet peurumoh, "Mak, ayah tanyoe na geubloe leumo saboh teungoh?" "Hana, dua boh sagai, lagèe lhèe boh leumo geuh, mak." "Pane na leumo nyan, lakoe kah nyan?" Lakoe-lakoe karab hi leumo. Maka, adik, pilih calon-calon suami yang paling kureueng, itu'oh cara meuseulaweuet kepada Nabi Muhammad. Cari calon-calon suami paling kureueng, bèk terlibat narkoba, bèk terlibat judi on. Mak, yang pertama, Nabi Muhammad dijuluki dengan Ahmad, artinya orang yang paling sering mendapatkan pujian. Yang kedua, mak, Nabi geutanyoe Muhammad, Teungku, na julukan nyang geuboh di Allah. Julukan Nabi Muhammad, Nabiyur Rahmah. Lagèe geupeugah bunoe di Pak Geuchik. Soe peugah bunoe? Aléh Teungku Abdul Aziz, aléh Teungku Imum. Nabi geutanyoe julukan Nabiyur Rahmah. Peue Nabiyur Rahmah, Teungku? Nabi yang paling banyak kasih sayang. Nabi nyang sayang that keu gob. Nabi nyang jareueng beungéh. Nabi nyang jareueng ilham. Nabi Muhammad, Nabi yang paling banyak kasih sayang. Mak, mungkin cerita-cerita nyoe na pernah neudeungoe, deungö keunoe, mak. Watèe Nabi di kota Madinah, Nabi di Meukah 13 thôn, di Madinah 10 thôn. Watèe Nabi di Madinah, di ujong-ujong Nabi di kota Madinah, di ujong kota Madinah na sidroe ureueng agam buta, mak, tuha. Igobnyan buet geulakèe-lakèe seudeukah nyang geutheun jaroe bak binéh kota Madinah. Peue geukheun sira geutheun jaroe? "Bi seudeukah beu, bi seudeukah beu, lôn seudeukah peureulèe." Asai soe nyang jok seudeukah keu ureueng nyan, Teungku, geukheun lé gobnyan, "Nyang jok seudeukah keu lôn bèk kapatéh keu Muhammad beuh. Muhammad nyan tukang sihé, Muhammad nyan dukon, Muhammad nyan jak olok-olok Tuhan geutanyoe. Bèk kapatéh keu Muhammad beuh." Mak, peue teujadi, mak? Setiap sore, setiap seupôt, Nabi Muhammad geucok sikrek ruti, Teungku. Geucok sikrek ruti khubus lam basa Arab, Teungku, geucok geupeuhalôh ruti nyan ngon jaroe nyang mulia Nabi. Geucok geupeuhalôh, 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 geupeuhalôh. Watèe ka halôh, mak, geucok geupeuab ateueh si buta nyan. Watèe lheueh geupeuab, ipajoh lé si buta nyan. Hana iteupeue nyan Nabi nyang peuab si buta nyan. Dikheun, mak, "Hai nyang peuab ruti keu lôn tiep seupôt, kupeugah bak kah beuh, bèk kapatéh keu Muhammad." Gèt. "Muhammad nyan tukang sihé." Gèt. Hana iteupeue, Teungku, lé si buta nyan bahwa nyang bi ruti nyan adalah Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak, ketika Nabi geuwoe bak Allah, troklah Abu Bakar u rumoh Aisyah. Aisyah nyan aneuk Abu Bakar, peurumoh Nabi Muhammad. Geutok-tok pintoe di Abu Bakar. "Assalamualaikum, Aisyah." "Waalaikumsalam, Ayah." "Piôh, Ayah." "Gèt. Aisyah, lakoe gata Nabi Muhammad ka geuwoe bak Allah." "Beutôi, Ayah." "Aisyah, lôn Aisyah uroe nyoe lôn nak tanyong bak gata, peue amalan nyang jipeubuet di Nabi Muhammad lôn nak peubuet ilôn uroe nyoe. Amalan-amalan nyang geupeubuet sabe-sabe di Nabi Muhammad." Geukheun, mak, di Aisyah, "Ayah, ayah ngieng, Ayah, ureueng buta nyan, Ayah." "Nyoe." "Nyan ureueng buta nyan, Ayah, tiep seupôt Nabi geujak bi ruti keu ureueng buta nyan, Ayah." "Oh, meunan?" "Nyoe. Mulai uroe nyoe, Aisyah, buet Nabi nyan, tugas Nabi nyan, lôn cok alih ilôn." Mak, beurangkat Abu Bakar, geuba sikrek ruti bak ujong kota Madinah geujak. Watèe trok keunan, Teungku, lakèe meu'ah, mak. Teungoh ipeugah-peugah haba si buta nyan, geucok ruti ban sikrek hana geupeuhalôh, Teungku, geuculok lam babah. Ak! Ikheun di buta nyan, "Hoi, hoi, hoi, hoi! Hoi! Biasa nyang bi ruti keu lôn ka lheueh ipeuhalôh, nyoe sikrek iculok lam babah lôn." Neujaweueb di Abu Bakar, "Lakèe meu'ah, nyoe nyang bi ruti nyoe lôn Abu Bakar. Nyang lawét nyoe bi ruti keu droeneuh Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Mak ayah sekalian, ureueng buta nyan geutamong Islam karena kebaikan daripada Nabi Muhammad. Mak, geutanyoe umat Muhammad, bèk sampai hana gaséh sayang di dalam jiwa geutanyoe. Lakèe meu'ah, mak. Di gampông bèk sampai karu sabe keu droe-droe, lakèe meu'ah. Di gampông bèk sampai hana paih tetangga ngon tetangga, suami ngon istri, aneuk ngon ureueng syik. Mak, meunyoe hana lé gaséh sayang, gadôhlah nama geutanyoe sebagai umat Nabi Muhammad. Nyoe lakèe meu'ah. Ureueng agam, oh, nyoe ureueng agam. Geutanyoe nak na kasih sayang ureueng agam, keu peurumoh beusayang. Lakèe meu'ah ureueng agam. Ilôn paleng hana setuju, mak, ureueng agam nyang gasa ngon peurumoh. Lôn hana setuju agam. Nyoe lakée meu'ah. Neupoh peurumoh. Man teungku geupeugah di lam agama jeuet lagée poh peurumoh, kon lagée droeneuh poh. Geuyue poh peurumoh inoe, ngieng keunoe. Dek, seumayang, Dek, han kutem, Bang. Inoe poh. Dek, seumayang, Dek, han kutem, Bang. Inoe poh. Dek, seumayang, Dek, han kutem, Bang. Pakai jilbab, Dek, han kutem, Bang. Cok inong puwoe bak mak, bék poh-poh. Lawét nyoe ka meunan cara geupoh peurumoh. Teukeujot peurumoh, puam lé keunoe. Geucok, puak. Ipoi goe sineuk-neuk peurumoh geuh mak. Ureueng agam, lakée meu'ah, meunyoe beuhe bék ngon kamoe inong nyang leumo. Meunyoe beuhe bék ngon ureueng inong, meunyoe beuhe, ngon Babinsa. Ngon ureueng inong leumo, lagée lôn peugah bunoe, bék ilée tapoh, takheun hana gét ureueng inong. Ureueng agam, nyoe lôn peurunoe malam nyoe beu, kareuna mungken ka jareueng-jareueng. Idroeneuh ureueng agam, meunyoe peureulée nak mita pahala, neujak bi pahala keu ureueng inong sipue mantong. Nyoe Nabi peugah. Ureueng agam nyang paleng gét akai, ureueng agam nyang sering membawa istrinya jalan-jalan. Ba u laôt. Pak Geuchik le péng bacut, ba u Sigli. Pak Babinsa peugawai neugri, ba u Banda Aceh. Idroeneuh hana-hana péng, Ujong Blang. Jak seumula keunan. Lakée meu'ah mak, ureueng agam nyang geumat bak jaroe istri, geuba jalan-jalan, apalagi membeli permainan hiasan-hiasan yang menyenangkan hati istri, luar biasa pahala nyang geuteurimong di ureueng agam tersebut. Ingat ureueng agam beuh? Ba ureueng inong. Ladôm na ureueng agam model meunoe mak, lakée meu'ah. Watée teungoh sehat, geukheun bak peurumoh. "Abang, ilôn jalan-jalan lah. Jalan-jalan lah, Bang." Hawa ujarnya. Hana meuho meujak. Nyang lucu teungku, watée sakét teungku, pam sakét, keunong stroke lagée tapeugah bunoe. Geujak peurumoh, geujak lap-lap ie babah, peue kheun bak peurumoh. "Dek, nyang paih tajalan-jalan, Dek, ha? Aki ka maté siblah, jaroe ka maté siblah, aneuk kiroe ka maté siblah. Nyang paih tajalan-jalan, Dek, ha?" Geukheun di peurumoh, "Paih bang tajalan-jalan, ngon ambulan tajak." Bék meunan teungku lakée meu'ah. Itanyoe gaséh sayang keupada ureueng inong cit neukalon teungku lakée meu'ah. 9 buleuen 10 uroe aneuk tanyoe kandong. Hai tapike tanyoe. Ya. 9 buleuen 10 uroe, abéh nyan geucok teungku aneuk tanyoe lahé. Lahé ureueng inong aneuk teungku. Hidup dan mati diperjuangkan. Idik geubi 2 thon. Dik, dik. Jieb, malam hana geuéh. Nyan ban mak geutanyoe, ureueng inong geutanyoe. Maka ureueng agam kasih sayang kepada ureueng inong. Ureueng inong ikut sunnah Nabi, kasih sayang kepada la. Ureueng inong kasih sayang kepada la. Lakée meu'ah mak inong. Ureueng inong meunyoe peureulée tamong syeuruga cukup mudah mak. Nyang mat gunci syeuruga ureueng agam. Ridho ureueng agam syeuruga bagi droeneuh ureueng inong. Hana patéh ci neueu teumalam. Watée teungoh geuéh nak kalon nyang mat gunci syeuruga nyan. Neujak teungoh geuéh nyang mat gunci syeuruga nyan. Neukheun sikrek mantong, "Ya Allah, nyoe nyang mat gunci syeuruga. Hana hi sagai geuh, ya Allah. Lagée awak mat gunci neuraka geuh, ya Allah." Mak, lakée meu'ah, brok-brok ureueng agam, gobnyan nyang mat gunci maka ureueng inong beugét. Mulai teuk malam, ngieng keunoe. Nyang hana peugah haba ngon lakoe ka 3 malam. Nyang hana peugah haba ngon peurumoh ka 4 malam. Nyang hana peugah haba ngon lakoe ka 5 malam. Mulai enteuk malam, peugah haba ngon lakoe. Kiban cara teungku, tunggu lakoe waktu pulang dakwah. Preh. Nyoe ureueng inong sang le nyang ka bulut punggong. Watée geubeudôh rata-rata punggong bulut. Meunyoe mantong bulut bajée hana peue, meunyoe ka itamong dalam ka hana jeuet tadueng. Lakée meu'ah, hana peue mak, neuwoe ju. Nyang bulut-bulut punggong jak woe ju. Nyoe mak, nyoe beutôi, bulut punggong. Ilôn kupeurati asai nyang beudôh kalau ipai, bulut tu. Lakée meu'ah. Hai ka takalon punggong, takalon bajée. Lakée meu'ah. Ka, mak. Mulai enteuk malam teungku, neupreh lakoe. Nyang beungéh-beungéh ngon lakoe. Teungku, jeuet beungéh-beungéh ngon lakoe teungku, jeuet. Padum treb teungku, 3 uroe 3 malam geupeugah lé Nabi. La yahillu lil muslim an yahjura akhahu fauqa tsalatsi layal. Meunyoe leubeh 3 uroe 3 malam, hareuem huköm. Man kiban cara kamoe peugét teungku, preh lakoe malam. Trap, dong bak babah pintoe. Lakoe teungoh peugah-peugah teuratang, putreun-putreun teuratang, preh. Bila peureulée watée lakée meuáh bak lakoe klik. Teungku han teuklik, boh balsem. Cok balsem beuh. Boh, lakée meuáh. Dong bak babah pintoe. Geuwoe lakoe poh 12. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka pintoe. Um lakoe, Bang. Abang. Lôn lakée meuáh bak droeneuh, Bang. Lôn deungoe dakwah bunoe, Bang. Yo that lôn, Bang. Geupeugah meunyoe tanyoe durhaka ngon lakoe, bék ilée syeuruga, bée syeuruga hana meurumpok, Bang. Bang, lôn lakée meuáh bak droeneuh, Bang. Ureuëng agam nyang ka geulakée meuáh di ureuëng inong peugah laju, "Abréh, abréh, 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 abréh. Ilôn pih hana beungéh lé kah, ilôn hana beungéh kah. Barô lakée meuáh kutipak kah tigo." Nyan lakée meuáh, Mak. Mak, gaséh sayang beuna lam dada geutanyoe, Mak. Hai Mak, tetangga ngon tetangga bék meubeungéh-beungéh. Bék sampai masalah-masalah sepele. Gara-gara ék iték meungéh-meungéh. Iték Kak Ni jak u rumoh Kak Nah. Ikeue rumoh Kak Nah baleueh geuron itoh ék iték Kak Ni. Geuwoe Kak Nah, Kak Nah pegawai negeri. Geuwoe Kak Ni geucom bék ék iték. Nyoe ék iték si Nah. Meuri bée lagée bée si Nah. Lakée meuáh. Gara-gara ék iték diku meulhö, 3 thon hana peugah haba. Nyang cukup lôn sayangkan Abu Imum, ya hai mak, asai maté tanyoe, geudong Abu Imum. Neukalon mak keujadian di gampông-gampông, sab geudong, kasih sayang ka kureueng, geudong Abu Imum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue beutôi nyoe syedara geutanyoe? Beutôi. Peue beutôi nyoe ureuëng Islam? Beutôi. Ka neupeumeuáh gobnyan? Ka. Mak, bék tapreh sampai maté barô talakée meuáh. Jinoe teungoh-teungoh udeb, datang bersilaturahmi untuk saling memaafkan. Sang Pak Geuchik, gampông nyoe rata-rata meusyedara. Beutôi Pak Geuchik? Gampông nyoe rata-rata keuluwarga, beutôi Pak Geuchik? Jareueng that gampông geutanyoe hana keuluwarga. Biasa mak, si Polan kawin ngon si Polin, si Polin kawin ngon si Polin, rata-rata meukeuluwarga. Maka salah saboh syarat tamong syeuruga Teungku harus bersilaturahmi. Lakée meuáh. Lôn ngon Pak Geuchik uroe nyoe ka meuturi. Ngon Pak Babinsa, siapa nama Pak? Hah? Nazaruddin. Ka meuturi ngon Bang Nazaruddin. Lakée meuáh. Nanti kita gantian nomor HP ya. Kita ganti-ganti nomor HP. Lakée meuáh mak. Bersilaturahmi peugah-peugah haba. Lakée meuáh. Chat-chat ka silaturahmi. Singoh lam syeuruga meurumpok ngon Bang Nazaruddin. Geutanyong bak lôn, "Ku Junaidi pat tinggai?" Ku Junaidi kan? Nyoe nyang dakwah di Meunasah Sagoe kan? Nyoe. Droeneuh soe? Lôn Nazaruddin. Nyang teuh nyan, nyang Babinsa nyan, lôn tanyong, "Kok na lam syeuruga droeneuh?" "Hom, pokok jih ka geuculok keunoe, hana kutu'oh sagai nyoe. Pokok jih lôn ka tamong syeuruga," kheun Bang Nazaruddin. "Ku Junaidi, pat tinggai?" "Lôn lam syeuruga." "Ya teuh, droeneuh?" "Idéh." Lôn kheun, "Lôn jak bak droeneuh jeuet?" Kheun gobnyan, "Jeuet." Kareuna buet tanyoe dua boh sagai deh mak. Pajoh atra Allah, silaturahmi sagai. Jak bak Bang Nazaruddin. Gobnyan ikheun lôn likot jak. Jiôh jak mak. Lôn tanyong, "Bang Nazar mantong jiôh?" "Jiôh, thon neuraka idéh." Thon neuraka tinggai bang. Tapi hana peue Bang Nazar. Lam syeuruga teunang mantong. Idéh peureté-peureté geuchik ngon peulisi. Jadi meunang ku. Abéh idéh 3 uroe 4 uroe teungku jak bak syeuruga lôn. Lôn syeuruga toe Nabi Muhammad. Ka beurangkat lam syeuruga lôn. Nyang keu nyan buet lam syeuruga lôn. Ma meunyoe lam donya tanyoe han tatem meusilaturahmi, pane mungken di geutanyoe uroe akhirat akan bersilaturahmi lam syeuruga Allah. Maka ho neuh. Ayah, nyang ka beungéh meuthon-thon, beugöt. Abang, nyang ka hana peugah-peugah haba meuthon-thon, beugöt. Mak, nyang ka meuthon-thon hana peugah haba, neupatéh mak. Teungku, ilôn lhée goe kuék haji ka, meusiploh jeuet. Teungku, ilôn tiep thon kumeuseudeukah, tiep uroe jeuet. Teungku, ilôn hana pré kuseumayang tahajud, tamah seumayang-seumayang laén. Kalau silaturahmimu tidak jalan, tidak mungkin kau akan diampuni dosa oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadilah manusia yang penuh dengan kasih sayang. Mak, nyang terakhir lôn peugah nyang keulhée. Lhée boh tapeugah mantong malam nyoe, mak. Ngieng keunoe, mak. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pertama Ahmad, yang kedua Nabiyur Rahmah, yang ketiga meunoe na Al-Amin, yang keupeuet na, yang kemudian, Nabi pengumpul massa di padang mahsyar, nyang keulimong mak lôn nak peugah mantong beuôt teuk, Nabi geutanyoe Nabiyut Taubah, Nabi yang paling banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe nyang lucu ni. Teungku Abdul Aziz, Nabi geutanyoe ka pasti tamong syeuruga, tapi paleng teuga geutobat bak Allah. Sampai watée geuseumayang, mak, beukah teuôt, beukah nyoe peue kheun nyoe. Teungoh beukah, mak. Keunoe-keunoe geubeukah gara-gara geuseumayang. Sampai geutanyong di Aisyah, "Ya Muhammad, gata ahli syeuruga, Muhammad. Gata ka pasti tamong syeuruga, Muhammad. Tapi Muhammad, pakon gata taibadah lagée ureuëng hana tamong syeuruga, Muhammad?" Neujaweueb lé Nabi Muhammad bak Aisyah, "Ya Aisyah, salahkah aku menjadi orang-orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala?" Ternyata Nabi Muhammad geuibadah sebagai bentuk syukur kepada Allah. Ulôn tanyong ku, aneuk muda, seumayang bék tuwoe aneuk muda. Peugah bak kah. Mak, itanyoe seumayang. Teungku, ilôn teungku watée muda na gadôh-gadôh seumayang. Na hana-hana kuseumayang, kiban teungku? Mak ngon ayah sekalian, nyang hana seumayang watée muda, gantoe, qadha seumayang droeneuh. Han mungken tamong syeuruga meunyoe gohlom neuqadha seumayang droeneuh. Teungku, ilôn teungku puasa na tinggai-tinggai, qadha teungku. Mak, taubat kepada Allah. Watée muda peubuet desya, silahkan. Tapi watée tuha, taubat kepada Allah. Jinoe ka sadar, jinoe ka tateupeue, mari kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neuk, aneuk inong, ék keunoe neuk nyang jilbab itam. Ék keunoe. Jilbab kunéng nyan pink pih jeuet. Nyang nyoe pih jeuet. Lé-lé, ék lé-lé. Bagah, ka ék buhan. Nyang agam, ék keunoe, jak keunoe. Jak keunoe. Aneuk dayah mantong. Nyang bak ujong, nyang pakai cadar bak ujong. Ék keunoe. Ron. Ék, ék, jak ju. Ai. Beudôh ju. Beudôh ju. Sop, ék sidroe. Aneuk inong. Nyang ubit pih jeuet. Pat nyang ubit jih? Peue kah luwa. Soe ék sidroe? Aneuk dayah agam nyang sôk kupiah putéh. Ék keunoe. Ék keunoe. Hana, lôn bi péng, lôn bi péng, jak keunoe. Hana mental. Sidroe mantong. Nyoe kalau lôn meuseudeukah uroe nyoe, peureulée meuseudeukah. Soe ék sidroe, ék keunoe. Nyang kon aneuk dayah pih jeuet, ék keunoe. Bang. Bang, bang teuntara, cok sidroe. Bagah, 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 bagah. Bang Tarmizi, sidroe bang, cok bang, sidroe bang. Ék keunoe neuk. Memang meunyoe ngon teuntara gadôh masalah. Pak, nyan Babinsa cit. Kan. Pegang. Teungku Nujul. Teungku Nujul. Cok dompet lôn, Nujul. Mak, Nabi geutanyoe julukan Ahmad, nyang keudua Nabiur Rahmah, ha, nyang keulhèe Nabiut Taubah, Al-Amin, Al-Hasyir, nyang peusapat ureuëng lam padang mahsyar teumasok Nabi Muhammad singoh. Maka malam nyoe tameudoa bak Allah, lagèe nyoe tameusapat disinoe, singoh meusapat lom lam padang mahsyar. Amin. Nyoe soe nan keuneuk? Muhammad Rizky. Muhammad Rizky, neukalon mak. Aneuk geutanyoe sunat taboh nan Muhammad. Muhammad peue arti Teungku? Nyang paling banyak dipu. Rizky peue arti? Kah soe nan? Nisa Afklia. Peue ka peugah? Nisa Afklia. Nisa Ulfklia. Hana teupeue. Nisa Ulfitria. Oh, droeneuh glah padum jak sikula? Glah 1 MTsN. Ka tuha kah? Lôn pike mantong muda, rupa jih ka tuha. Glah 1 MTsN. Droeneuh ka neujak sikula? Glah padum? Glah 1. MTsN cit? MTsN? Ka saboh lokal dua kah? Nyoe absen, nyoe absen. Teungku Nujul. Droen glah sa peue, Neuk? Glah sa SD. Oh, bilang lah. Peugah glah sa absen. Droe absen toh jak sikula? Absen 3 Pidie Jaya. Absen 3 Pidie Jaya. Droeneuh SD toh? SD Kula Kak. SD Kula bak kak jih. Ka. Ka. Neuk. Ah, na neujak beuet? Na. Droeneuh ngon soe neujak keunoe? Na mak. Nyan toh mak droen? Soe nan mak droen? Soe nan mak? Hana dusoe nan. Hana dusoe nan mak. Nan mak droen Nurhayati. Kau di sana, aku di sini. Ha. Ngon soe neujak? Lôn jak ngon. Oh, hana geujak mak. Droe pat gampông ni? Inong. Oh, Meunasah Sagoe. Meunasah Sagoe nyoe luwah that udeh. Oh. Droeneuh na geujak ayah? Pat ayah? Ayah rumoh. Bunoe peugah na ijak ayah, ayah rumoh. Bismillahirrahmanirrahim. Na neujak beuet kan? Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Masya Allah. Allahumma barik lana. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Luar biasa. Allahumma, nyan mak jih kalon teuh jih nyan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Qul huwallahu ahad. Samad. Bere, bere, bere. Pak Geuchik. Neupatéh lôn Pak Geuchik, aneuk-aneuk yatim jak beuet, aneuk-aneuk yatim jak u dayah, neubi péng Pak Geuchik. Nyoe péng gampông 700 boh KK, kok le péng gampông Pak Geuchik. Bék pajoh sidroe. Jadi jok keu aneuk-aneuk miet nyoe, jok keu aneuk-aneuk dayah. Bang Tarmizi neukontrol siat. Bang Tarmizi, nyoe lôn peurunoe Bang. Aneuk-aneuk miet nyang tem jak u dayah Bang, neutuléh nan. Watée puasa paleng kureueng, zakeuet beukeunong. Nyang keudua, ureuëng nyan watée nak balek u dayah, 200 ribée sapo beuna. Mak, sayang that péng gampông meunyoe gadôh tapeugét jalan. Jalan Teungku hana payah tapeugét nyoe, na leumo tukang tueng. Nyan aspal Teungku. Mak, sayang that péng gampông hana tajok keu aneuk-aneuk nyang tem jak beuet. Masya Allah. Mak, nyang tem jak beuet, nyoe lakée meu'ah, Pak Danramil. Izin Pak sampaikan ke Pidie Jaya, Pak. Pemerintah kurang adil, Pak. Aneuk-aneuk miet jak sikula macam beasiswa na. Tapi aneuk jak beuet Teungku, meusapeue tan. Nyoe lakée meu'ah, Bang. Beutôi? Aneuk jak sikula Teungku geudong ubé-ubé mewah. Aneuk jak beuet bak balée brok, beutôi? Lakée meu'ah ku. Padahal harapan nanggroe geutanyoe Teungku bak aneuk jak beuet. Hai, aneuk jak sikula, kon leupeue meu'ah, Mak. Kadang-kadang seumayang tinggai. Meuteupeue droe ikan, imain judi keunoe, main judi keudeh. Thok lu ék ata sagoe. Tapi aneuk dayah keuninggalan. Bercadar. Nyoe hana péng laén. Soe nan keunoe kah? Bele. Nisa. Tapi jibeuhôi manyak nyoe. Dumpu jeuet deh. Na adék lom? Tak lancar. Empat péng jajan beuh. Salam Ustaz. Masya Allah. Bèk lé woe. Rizki, empat péng jajan. Beuh. Salam. Ilong bèk lé. Peureulèe aneuk dayah. Dua roh teuk. Aneuk dayah. Aneuk dayah. Aneuk dayah. Aneuk dayah. Nyang na jak beuet bak dayah. Nyang rayeuk pih jeuet, nyang rayeuk pih jeuet, nyang rayeuk. Sidroe. Han katém, 100 bagi dua. 100 ribèe bagi dua. Hadiah ini akan dipersembahkan oleh Geuchik Gampông Sagoe. Wah, mi deh. Batak eu hana péng tang. Kah, neuk, salam. Beuleuen beuh, adék treun. Oh, abang bunoe. Bang, tulông bang. Aneuk droen kan? Oh. Beuleuen neuk bèk ka grup. TNI selalu bersama rakyat. Mak, Pak Geuchik, naseb, mak, deungoe keunoe. Pak Geuchik bèk tuwoe neuh. Nyan Pak Geuchik, aneuk-aneuk nyang tem-tem jak beuet neujok cut sapo Pak Geuchik. Insya Allah beurkah that Pak Geuchik. Awaknyan nyang tukang meudoa keu gampông. Awaknyan nyang tukang leueng jaroe gampông. Aneuk-aneuk jak beuet nyoe tapeumulia. Paleng kureueng, watèe-watèe puasa, tayue awaknyan tugaih-tugaih di meulasah. Yue beuet, yue bang, yue dong imum, yue baca seulaweuet, paleng kureueng beureukat gampông geutanyoe. Ureueng tuha sigoe teuk beusayang keu aneuk muda. Aneuk muda sigoe teuk beuna akhlak keu ureueng tuha. Nyoe ka gèt persatuan aneuk muda. Dari bunoe kalon, aneuk-aneuk muda nyang luar biasa na di gampông nyoe. Tapi meunyoe han ék ka jaga persatuan, meunyoe han ék ka jaga tata krama, meunyoe han ék ka jaga agama nyoe, singoh gampông tanyoe akan jadi sebuah nama. Gampông geutanyoe akan gadôh. Uroe nyoe ulôn tuan deungoe dari Teungku Imum. Beutôi hana beutôi Teungku Imum peugah. Gampông nyoe teungoh gèt that, Pak Ustaz. Gampông nyoe teungoh gèt that, Teungku. Gampông nyoe teungoh kompak that, Teungku. Nyan alhamdulillah. Tapi beu ék tajaga. Bèk bak mulod mantong kompak. Bak seumayang beukompak. Bak puasa beukompak. Bak boh jakeuet beukompak. Bak amal keubaikan beukompak. Bak judi online beukompak. Meunan dum beukompak deh. Nyan meunyoe ka tapatéh kompak-kompak nyan meunan dum Teungku, beuneupatéh. Lakèe meu'ah, bèk sampai singoh nyang menjadi pemberat geutanyoe, aneuk-aneuk tanyoe. Ilôn kok yo mak. Nyan mak hai, bak geukheun di Allah, Junaidi, tamong kah syeuruga Junaidi. Ikheun di aneuk lôn, Allah, lôn han kutem ayah lôn tamong syeuruga. Gobnyan sibuk jak bak dakwah, tapi hantom geupike keu lôn. Ya Allah, gobnyan beusama-sama ngon lôn lam neuraka Allah Subhanahu wa Taala. Ancu teuh ureueng syik. Lakèe meu'ah. Mak, yue aneuk. Ustaz. Ustaz, poh. Neupoh, Pak Ustaz. Hai tem seumayang poh. Ha, pura beudôh. Beudôh, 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 sabar, sabar, sabar. Beudôh. Hai tem beudôh. Poh, jeuet poh, lakèe meu'ah daripada ilôn mak. Ingat, bèk tatanyong soe kheun mak. Na peunah kudeungoe kheun nyan, tapi gasa. Peue kheun ureueng tuha mak? Ilôn kan, na kah i rumoh kan, lagèe kupeurara bu i rumoh. Meunan kheun keu aneuk. Gasa, tapi talaah, beutôi nyoe. Aneuk hana seumayang, tabi bu, persis lagèe tabi bu keu bui. Nyan na ureueng kudeungoe keu ilôn. Ya Allah, gasa that bapak nyan lagèe. Tapi lôn talaah, ternyata nyan gasa nyan menjadi manfaat kepada aneuk. Adik, nyang muda-muda, oh, seumayang. Nyan, peunoh meulasah singoh. Keu imum, droe bèk neujak lé, bèk jak banyak mantong. Nyan keu imum, rata sagoe keu imum, jak meulasah keu imum, jakeuet keu imum, peue-peue, aneuk muda hana jak sapeue pih. Aneuk muda nyang lam ramé, geupeugah bunoe silaturahmi teujaga, tok bak mulod sagai. Alhamdulillah, Nabi geutanyoe bernama, Nabi geutanyoe Nabiyur, Nabi geutanyoe Al-A, Nabi geutanyoe Nabiyut Tau, Nabi geutanyoe ureueng peusapat ureueng singoh lam padang mahsyar. Tameudoa bak Allah, lagèe nyoe tameusapat bak dakwah nyoe, beulagèe nyoe rupa tameusapat lam padang mahsyar. Amin ya Allah ya Rabbal. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirina, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anzilir rahmata wan ni'mata wal barakata wasy syifata wal hidayata ilaina, khususan ila ahli hadhil jamaah, ya Allah, ya Rabbal alamin. Allahumma sallimna wa sallim imanana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim qulubana wa sallim a'malana wa sallim dinana wa sallim abna'ana wa sallim amwalana bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna mutaba'atan nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, Neupeuamphon dosa-dosa kamoe, ya Allah. Neupeuamphon dosa dua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, neubri gaséh sayang keupada dua ureuëng syik kamoe, ya Allah, sebagaimana gaséh sayang ureuëng syik kamoe bri keupada kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeumudah raseuki kamoe, ya Allah. Neupeumudah raseuki ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, apabila ureuëng syik kamoe mantong udeb lam donya nyoe, ya Allah, neupeumudah udeb ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, apabila ureuëng syik kamoe teungoh sakét, neupeupeuléh ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, apabila ureuëng syik kamoe ka meuwoe bak Allah, neupeuluwah kubu ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeutrang kubu ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi, ya Allah, beubeureukat gampông nyang mulia nyoe, ya Allah. Beumudah raseuki ureuëng gampông nyoe, ya Allah. Nyang jak u blang, beumudah raseuki di blang, ya Allah. Nyang jak u glé, beumudah raseuki di glé, ya Allah. Nyang jak u keubon, beumudah raseuki di keubon, ya Allah. Nyang meukat, ya Allah, beumudah raseuki bak laba, ya Allah. Nyang peugawée, ya Allah, beumudah raseuki bak gaji, ya Allah. Ya Allah, neupeujiôh bala dari gampông nyang mulia nyoe, beureukat Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Ya Allah, neupeujeuet ureuëng gampông nyoe, ya Allah, lam hidayah. Neupeujeuet ureuëng gampông nyoe, ya Allah, beusabe-sabe taat ibadah keupada Droen, ya Allah. Neupeujiôh, ya Allah, ureuëng-ureuëng maksiet di gampông nyang mulia nyoe, ya Allah. Ya Allah, kamoe meugadée, ya Allah, malam nyoe, beureukat keumuliaan Nabi Droen Muhammad, ya Allah. Neubi, ya Allah, aneuëk-aneuëk kamoe, ya Allah, beujeuet keu aneuëk-aneuëk nyang soleh, solehah, ya Allah. Beujeuet keu aneuëk-aneuëk nyang beubakti, ya Allah. Aneuëk-aneuëk nyang sayang keu agama, ya Allah. Aneuëk-aneuëk nyang sayang keupada bansa, ya Allah. Aneuëk-aneuëk nyang sayang keupada Allah dan Nabi-Nya, ya Allah. Aneuëk-aneuëk nyang sayang keupada dua ureuëng syik, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeucurahkan rahmat keu kamoe malam nyoe, ya Allah. Neukalon, ya Allah, lam ujeuen kamoe tinggai, lam ujeuen kamoe meuduek, ya Allah. Lam ujeuen kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Droen Muhammad deumi keukasih Droen, ya Allah. Neubi rahmat keupada kamoe, ya Allah. Ya Allah, kamoe meugeulakée, ya Allah. Kamoe meugadée bak Droen, ya Allah. Ya Allah, beureukat Nabi Droen Muhammad, ya Allah. Neubi, ya Allah, maté kamoe, ya Allah, lam keuadaan kalimah la ilaha illallah, lam keuadaan husnul khatimah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mak ngon ayah, bèk na neubeudôh meusidroe pih, tacok beureukat acara tanyoe malam nyoe, tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Habéh seulaweuet, baru tabeudôh sama-sama. Mak, nyang na keinginan, nyang na niet, nyang na doa, neuijabkan doa keutika teungoh tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. صلى الله وسلم سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم محمد وآله وصحبه. Lôn lakée meu'ah segala kekurangan, 2 jeuem lôn tuan peugah haba keu droeneuh, lôn nyang salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.